nos isla Aruba, ya airco na bo cas no ta un luho mas, sino un necesidad. Ta p'esey mes Daizuki ta bo solucion. E miho airco na e miho prijs. Ta p'esey mes unda cu bo bira, ta ki bo ta mira? Unda cu bo bira Daizuki bo ta mira. Y Airtec so tinele. Bandoná sitio, Smart su patruya ta na kaminda. Quesadilla chalupa cu beef cu steak cu chicken ki bo kier Upsize, dale cu fiesta fries e ta the best Bo kere suave, bo kere duro, tur taco nos tine Dale keshi riba dje, p'e complete Ora e hamber bel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Bo ke bestel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Sabor ta candela de la, Taco Bell tin e co domina Y un por compara, live mas den carnaval Ora e hamber bel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Pasa Taco Bell awe mes y live mas. Konosementu di importansia mará na sanger nobo. Ku un vos resonante. Bo tambe kier un chèns. Bo tambe kier ta parti di e mayan ku nos ta kuminsá awe. Hasi di bo talento, amor i pashon e sosten pa bo i bo sernan kerí. E mama soltera sostení den su afan pa duna su yu un mihor mayan ku awe. Hunto, grandi i chikitu, sin distinshon di religion, rasa òf sekso, hunto nos ta bai krea e trahadó balente ta importante pa ta parti di e perspektiva. E hóben aspirando pa su talento deportivo wòrdu rekonosí. Hunto nos ta bai krea perspektiva. Vota number dies, Marlon Snake. E e, kabi bai vakansi ki? Hm, ki mi ta bai hasi promé? Ah, ya mi sa! Promé kos ta pasa buska un bòter di gas na Ecogas Express pa si nos disidí di bai kampa òf disidí di djis grill bani pool. Hambo, e aña aki sí ta bai ta e ultimate summer! Pero promé, laga mi pasa bishitá Ecogas su drive-thru service situá na Tanki Flip 109, Buska mi tanki i buska poko karni pa mi grill mas lat. Ai, dushom! Asina fásil kos ta bai ku Ecogas. Wendrick Cecilia, number uno riba e lista di AVP. Kiko ta nifiká pa ta un rubiano? Nos gusta eksplorá nos isla. Nos ta sosial i pasa tempu ku famia i amigonan ta importante pa nos. Nos ta balente i ta masha orguyoso di nos gerensia. Esei ta Rubiano, esei ta ken nos ta. Salud! Nos isla, nos serbes. Balashi. Aruba ban vota dia seis, number seis, avp! Determina cu firmeza, turismo, enseñanza. Jennifer Arends Reyes ban cune, su puntonan ta enseñanza pa nos hobennan, economia y turismo pa miho mañan. Cu avp, vota p'e. Te solushon, anotashon. No TVO, breakfast di Wendy's. No TVO, bon desayuno. No gusta e webo, no gusta e bacon, ata sausage. Ey Suse, e pancake awor. Shete pa ta Suse Completo, hende, servicio, lihe. Desayuno cu sabor traha cu amor. No tin mihó breakfast di Wendy's. No tin mihó bon desayuno. No tin mihó breakfast di Wendy's. Shete pa ta e mihó breakfast na mundo. Wendy's tine. Tur dia Eusebio ta biba ku hopi dolor. E ta biba den un penshun chikito ku no ta alkansá. Eusebio ta un diabétiko. E a pèrdè un pia i e otro ta hopi infektá. E no por paga pa e remedinan pa aliviá su dolornan. Gobièrnu stòp di paga pa esakinan, pasobra segun nan, nan no ta importante. Su dolornan ta un rekuerdo konstante ku pa gobièrnu Eusebio no ta importante. Ora gobierno nenga bo remedinan cu bo mester y laga bo den dolor, ta tempo pa nos bolter cos. Nos tin un team y nos tin un plan pa aumenta e placa di pensioen cu 50 por ciento, percura pa cada ciudadano haña e remedinan cu nan mester. Ta tempo pa un gobierno nobo cu no ta bandona nos hendenan. Ban bolter cos cu fe, speransa y amor. Cumpra bo weganan di loto cu sorteo tur dia. Awe mi ta gane. Loto, loto, loto. Despi gana. Loto, loto, loto. Weganan di Corsou. Loto, loto, Cu loto di dia. Loto, loto, loto. Zodiac Big Four. Loto, loto. Instacash. Loto, loto, loto. Ban gane. Loto 5. Ban cue. Catochi one off. Ban cue. Multi X Lucky 3. Ban cue. Mini Mega cu Mega Plus. Corda bo bomba online tambe no. Facil. Sorteo merdia y anochi. Lotto, e loteria di Aruba cambiando bida. Ta un bendishon pa yega un edat mas avansá, pero tin biaha kas por sinti bashí, sernan kerí òf maskota por bai laga nos i nos famia no semper tin oportunidat di kompartí ku nos. Pero awor semper lo tin un persona kla pa kombersá ku bo. Yama un 25, telefon pa adulto mayor, i laga nos duna bo kompania. Yama nos ora bo ta sinti bo tristo, ora bo ta haya falta di bo sernan kerí òf simplemente pa un kombersashon ameno. Yama un 25, telefon pa adulto mayor. Aruba, e poder di un comienso nobo ta biba den nos. Laga nos uni y vota pa nos futuro. Ooh, yeah. Mi futuro, bo futuro, yeah. We voting again, it's time for the change. Look out for the future. Futuro going work till morning, work till morning. Cause the island need a change, yeah. We ready, we ready to vote, yeah. We gon' need your vote, we gon' need your support. Take your time, be wise. With this team till the top. Waka water election. Ta consciente vota bon. Nos tur ta bay, nos tur ta bay vota wo. Nos tur ta bay vota futuro. Pa innovacion nos ta vota futuro. E futuro ta den bo man. Un miho mañan. Bo futuro ta, bo futuro ta. Pa nos tur a celebra, fin di aña ta cerca, den ambiente familiar, nos ta fiesta sin igual. Cu e pannan saludabel, fresco y delicioso, ay esta sabroso. Eat fresh at Subway, eat fresh at Subway, eat fresh at Subway, hey! Subway, e restaurant preferi di un y tur y esun di mas espacioso, ta desea henter pueblo di Aruba Feliz Dianan di Fiesta! Arubianonan merece un sistema di salud di calidad. Ta momento pa supera e deficiencianan historico den atencion medico. Plan Nos Aruba 2025, 2050 di PPA ta plantea un cambio radical den e sistema di salud. Nos ta compromete nos mes na reduci e tempo di espera actual pa haya atencion medico. Ademas, nos lo pone enfasis special riba mehoracion di atencion den cuido di salud mental y adultonan mayor. Ya ta tempo pa tur ciudadano di Aruba disfruta di e beneficionan economico di nos isla. Dia seis di december, vota PPA, vota pa un Aruba mas prospero. Dia seis di december, vota PPA pa un Aruba fuerte y uni. Bo meresé e mihó den bo kas. Mas kalidat. Mas protekshon ku produktonan di Antillian Soap Company. Mas konsentrá, mas efektivo i mas freskura ku un aroma mmm. Ku produktonan úniko di Karibe pa mundu. Duna bo famia i bo kartera mas kalidat di limpiesa ku produktonan di Antillian Soap Company, the best in class. Mi por komprondé e feeling ora bo sera bo porta di bo kas i un polítiko ku a goberná e pais aki pa ocho aña hasi e promesa ku e ta bai redoblá e penshun di biehes. Riba e gráfiko aki por wak ku for di ora nan a sinta na aña 2009 pa 2017, e mesun polítikonan aki no a duna nos penshonadonan kasi nada di oumento durante ocho aña di nan gobernashon. Danki na e kresementu di turismo, nos a haña espasio finansiero pa duna nos grandinan bèk i oumentá e penshun di biehes. Desde aña 2017, mep a oumentá e penshun di biehes ku kasi 15% i nos ta komprometé nos mes pa sigui oumentá esaki durante e siguiente término di gobernashon. Bo tin e eskohensia di skohe entre e polítiko ku no a oumentá e penshun di biehes ora el a haña oportunidat di goberná, òf e polítiko ku sí a oumentá e penshun di biehes ora el a haña oportunidat i a demostrá pa oumentá e penshun di biehes. E eskohensia ta keda na abo. Aruba un felis merdia, bon bini den un otro noticiero di Enfoke. Manera semper, gradiciendo Dios pa un otro dia, pidiendo Dios forsa p'e resto di dia cu nos tin nos dilanti. Un bon apetit, si bo ta bay come un bon probecho. Mi kier acorda bo riba nos restaurantan mesora. Mi kier avisa bo cu Red Fish ta warda bo tur dia, cu excepcion di djaluna. Djaluna, Red Fish ta cera, pero Bo por pasa kualke otro dia den siman saboreá bo kabaron ku su batata, ku su salada, tambe piská kòrá hent'é, mochi di champou i asina nos por sigui menshoná e kumindanan sabroso ku ta warda riba abo aya na Red Fish. 280 66 66. Aroneis Food Express ta den Lifeng Supermarket. Anto eiden bo ta haya e restaurant of e lugá ku ta bende bo kuminda. Djesun florin ku sinkuenta sèn ya kaba bo tin bo tayo di kuminda pa bo bai kuné i sabori'é i ta bo dilanti nan ta sak'é. Wendy's tin su salada, su baked potato i su galiña hasá i bo por ye kombo of su so pa bo saboriá. Pasa na Wendy's. Kowloon Restaurant ta e restaurant chines mas popular na Aruba. Habrí tur dia, ku eksepshon di djamars. Djamars nan ta será, pero bo por pasa buska bo fried rice sabroso, bo 20 30, un mix di karni den un garlic sauce pika. Tambe bo ta haya steak a la parrilla, chicken a la parrilla, kalko a la parrilla i Hopi otro cuminda sabroso e cut small e nasi goreng special. 582 49 50 pa bo pasa busca bo cuminda. The Grand Fish Seafood Restaurant ta keda na Coral Plaza 280 15 15. Nan tin special tur dia y djamars nan ta sera. Nan no ta habri djamars. Bo por pasa cualkier ora saboria a la menu, a la carte y tambe nan tin nan special di djaluna pa djasabra te cu tres or di atardi. Esey ta e special. Subway, eat fresh, eat healthy. Come dushi, come bon, saludabel cu Subway cu ta tur caminda rond y nos isla cu e wrap, e salada y e sop cu ta bin den diferente tipo di pan horna den Subway mes. Cushina di Tucu ta keda na Bubali. Nan ta habri di te cu tres or pa bo bin lunch. Busca bo cuminda sabroso cu nan ta prepara. Tur dia nan tin un special. Tambe Cushina di Tucu ta habri atardi. Caminda cu bo busca bo burger basket entre otro y otro cumindanan sabroso cu Cushina di Tucu ta ta prepara pa bo. 568 8566 ta e number di telefon. Café Marilí, cumindanan crioyo Arubiano, e stobá crioyo Arubiano, Café Marilí tine 583 1889. Marina Pirata ta keda na Spaans Lagoen. Bo por sinta ariba pier trankil, anto disfruta di un bon cuminda aya na Marina Pirata. Marina Pirata ta warda riba bo tur dia cu excepcion di djamars. Aruba su loteria ta keda parti placa, corda bon cu Aruba su loteria ta e loteria nacional di nos pais. Anto comprando loto bo ta contribui tambe cu deporte local. P'esey busca bo ticket pa bo loto 5. pa bo Mini Mega Plus, pa bo Loto di dia, kumpra bo katochi i tambe hunga bo Multi X ariba e wega di katochi òf Lucky Tree, anto si bo gana bo tin e Multi X bo ta haya mas plaka riba bo premio. Tambe mi kier rekordá bo ariba e Instacash bo ta hung'é na bo rebendedor preferí, anto einan E mashin mes ta saka e ganadó. I, manera semper, tur dia tin loto di dia i tur djamars i djabièrnè tin Mini Mega, Mini Mega Plus i tur djaranson, tur djasabra tin Loto Sinko. Marichi Printing ta kla pa print shirt. Nan tin tur size i tur kolor di shirt pa nan print nan pa bo. Bai buska di bo na Marichi Printing. Bo ke un shirt, nos tin un shirt. Bo ke 12 shirt, nos tin 12. Bo ke shen, bo ke sinku shen shirt, nos tine pa bo na Marichi Printing. 586 8989 ta e number di telefon di Marichi Printing. Eden Garden Coffee House ta keda na Piedra Plat. Anto nos tin e koffie Amor Perfecto. Tambe na Eden Garden nos tin desayuno hopi sabroso for di momento ku nos abri shete ora i mei di mainta. Awor merdia bo por saboria un dushi almuerso, un lunch tremendo na Eden Garden na Piedra Plat. Pasa un rato i disfruta di loke Eden Garden tin pa ofrece i nan tin un sala priva tambe pa abo por Tene un aktividat i nos ta yuda bo i sirbi bo den e sala privá aki ku bo hendenan. Hardcore Fitness Center, Bo ke hasi ehersisio? Di sinku or di mardugá kaba bo por pasa na Hardcore te ku dies or di anochi. Bira miembro di Hardcore. Hasi bo cardio, train bo pia, train bo brasa, tur esei na Hardcore Fitness Center na Cerro Blanco. Sha Wilson Moore ta keda na Tanki Flip, dilanti di Radio Boguia. Nan ta warda bo na Sha Wheels and More. Bo por ten bo glas, nos por ten bo glas di auto, sea medium, light of dark, skur. Tambe nos por yuda bo pa ten glas di oficina pa wanta e damp cayente pafó. Nos por yuda bo tambe cu seat cover pa bo auto, pa lanta e style, etc. Pasa na Sha Wheels and More, adultonan mayor ta haya extra descuento. 737 39 39 ta e number di telefon. Bingo Aruba, Tur djadumingo Aruba ta hunga bingo. Di Bingo Aruba. Bo por kumpra bo teken na Setco Boulevard, Setco Esoville, Setco den Kaya Grandi i asina bo tambe ta den wega sinku djatardi djadumingo ora ku bo ta hunga bo bingo di Bingo Aruba. Dies wega, dies ganadó sigurá. Tambe, apart di dies wega, dies ganadó garantisa, promé ku e wega di bingo ta saka dies bola di suerte. Anto si abo gana, anto un dje bolanan di suerte aki ta den bo bolanan ganadó. Kada bola di suerte ku bo saka ta extra plaka ariba bo premio. P'esei, probechá! Serbes Balashi ta Aruba su serbes, ta nos serbes nashonal. Sí, nos serbes nashonal ta pa kòrá, sabori'é, tur momento e ta baha bon. Pringles e potato chips ku tur hende ta gusta, e snack perfekto pa tur momento ta di Pringles. Bateria Duracell ta e bateria mas usá rònt mundo. Unda ku abo yega, den supermerkado, kualke negoshi, bo ta haya bateria Duracell. Purina e kuminda pa bo maskota, e dog chow. I tambe Friskies pa e pushi. Tantu e kachó komo e pushi meresé di biba felis i kontentu yen di energia danki na bon kuminda di Purina. Lucho Towing ta takel bo outo i yuda bo ku servisio di forklifter. 593 41 25 ta e number di telefon. Laboratorio Familiar ta un laboratorio akreditá ku e normanan internashonal. 583 14 15 ta e number di telefon. Tèstnan di sanger pa bo chèk bo kolesteròl, triglicerides. Prevení diabetes, hasi tèst spesial di suku. Prevení malesanan di tripa, hasi tèst spesial di sushi. Tur esei ta posibel ku Laboratorio Familiar. Wind Creek Cresta di Seaport Casino ta e casino cu abo mester bishita pa bo hunga e weganan di mesa y e weganan di jackpot. Esey ta Wind Creek. Molen ta warda bo te cu tres or di marduga tin ambiente na Molen y te cu cinco or seis or den fin di siman tambe tin ambiente na Molen. Pafo di Molen tin un truck cu ta bende bon cuminda. Anto abo por pasa busca esun di bo for di dies or di anochi. i saboriá i kome dushi n'e trùk di molen. Footfit i Birkenstock Footfit i Birkenstock tin bo sandalianan ta warda ariba bo. E klásikonan a bolbe yega un kanti un stock nobo. Tambe bo ta haya Finn Comfort, Caprice, sapatonan i slòfnan nèchi pa bo lusi bo pia. E ta keda riba LG Smith Boulevard schuin tegenover di Citgo Boulevard. Tambe Backstage Salon ta kaminda bo por hasi bo manicure i bo pedicure. Yama, hasi un reservashon, haya bo massage di pia, etc. 583 35 diesun ta e number di telefon. Pepe Margo ta keda den Wilhelminastraat. E ta Pepe Margo ta un rom liqueur traha na Aruba, completamente prepara 100% Rubiano. Anto abo por bo bay mira na e edificio monumental di Pepe Margo con nan ta produci e rom liqueur Pepe Margo. Anto bo por haci un tasting tambe. Nan ta splica bo y abo ta un conocemento con henter e proceso di Pepe Margo ta bay. Dòkter Patrick van der Linden ta un sirujano plástiko i rekonstruktivo. Den bida tin biaha bo ta gusta mira sierto kambionan na bo kurpa. Anto bo mester un profeshonal pa hasi esaki. Por ehèmpel bo ke hasi un tummy tuck, un liposukshon. Tambe bo ke hasi un kambio na bo nanishi òf kita vèt Aki pone aya. Tur esei ta trabounan ku Dòkter Patrick van der Linden por hasi pa bo. Yama awor pa un konsulta, 699 0499. Esei ta e number di telefon pa asina bo tambe por hasi bo sita i sinta ku Dòkter Patrick van der Linden. La Moderna ta e pakus di e pueblo di Aruba. Abo ta buskando paña? Awel, La Moderna tin e pañanan ku bo ta buskando pa henter bo famia. Pa e mucha tin paña pa mucha hòmber i mucha muhé, sapato pa mucha hòmber i mucha muhé. Tambe bo ta haya paña pa adulto, tantu hende hòmber komo hende muhé. Bin na La Moderna, bisti bon. Nos ta bende tela tambe. Nos ta bende kortina pa baño, tapijt. Tur e konan aki bo por haya na La Moderna ku ta e pakus di pueblo pa hopi aña. Kaminda chipi chipi tine, Benchi Pik i su koleganan ta kla pa atende bo. Un bintisinko ta e number pa adultonan mayor. Ora bo ta un adulto mayor, no kere ku bo ta bo so, bo ta isolá. No! Bo por yama un bintisinko. Nos ta kombersá ku bo. I nos ta bisa bo tambe unda tin aktividat pa abo partisipá komo adulto mayor. Un bintisinko, e number pa adultonan mayor. Wing Tun Home Center ta keda na Rudolf Arendstraat. Bo ta buskando wasbak pa baño i pa kushina, kashi pa baño i pa kushina, bar di kwartson, marmer òf granit, yega na Wing Tun banda di Top Car na Rudolf Arendstraat. Bin bishita nos, nos ta bende muebles tambe pa asina abo por hasi kambionan nesesario na bo kas pa kualke temporada, sèt di sala, sèt di komedó, sofá, Kashi pa kamber, kashi pa sala y un cantidad di cos mas nos tin pa bo haya na Wintun. Tambe na Wintun bo ta haya tur tipo di weya pa bo cushna tur tipo di cuminda, tur tipo di tayo pa sirbi tur tipo di cuminda, tur tipo di glas pa sirbi tur tipo di bebida y tambe un cantidad di cos mas cu abo tin mester den bo cas na momento cu mas bo tin mester por ta con pa cushina etc. Etc. Cool Squad ta keda na San Nicolas, anto na Cool Squad nos por bende bo airco. Airconan di calidad ta loke nos tin pa bo aya na Cool Squad. P'esei mi ta invita bo pa bo bishita Cool Squad na San Nicolas. Wèg Cerro Preto, pasobra nan tin ganga den temporada, constantemente nan tin prijsnan special ariba e airconan cu nan ta haya y nan ta deliver e airco pa bo tambe sin problema. Auntie Anne's ta keda na Alhambra. Bo tin gana di kome un pretzel, un pretzel dog, un pretzel di cinnamon, òf tambe un pretzel di jalapeño, òf kualke otro tipo di pretzel, nos tine pa bo. Tambe nos tin un lemonade hopi hopi gustá, ku ta baha e kalor insoportabel ku tin. Pasa un rato na Alhambra na Auntie Anne's i kome dushi. Candle Oil, e mihó azeta, e bòter kòrá tapa pretu. Den tur supermerkado bo ta haya Candle Oil ku ta warda abo pasa buska bo bòter pa bo azeta pa motor di outo i motor di boto, pa transmission, gear oil, etc. Etc. Super Duet Center ta warda riba abo. Dikon? Pasobra na momento ku bo drenta Super Duet Center na bo man drechi bo ta haya e pañanan ku bo tin mester. Pañanan bunita. Mi ke pa abo yega na Super Duet Center. Bin kumpra bo pañanan na momento ku bo drenta na bo man drechi tin e sekshon di hopi paña bunita pa henter famia. Bequi Lottery ta e loteria cu pa decadanan ta sirbiendo e pueblo di Aruba ke weganan di number di catochi cu dos, tres y cuater cifra y nan premionan ta bon bon paga. Sorteo di diario Super Four y Super Five ta parti di e weganan cu Bequi Lottery ta bende. Ecotec tin bo baki di sushi, baki grandi, baki residencial, comercial, limpieza bo ke haci, Ecotec ta yuda bo. Taco Bell habri tur dia. Sí, na Noord, riba Sasaki tambe, patras di Corte na Kinikini Building y na Santa Cruz. Nan tin drive-thru y restaurant. Djamars ta un dia cu ta Taco Tuesday, por ehempel, y bo ta agrega un taco na bo combo pa solamente un florin cu 50 cent. P'esey, bishita Taco Bell kualke ora di dia, e fast food di mas barata, esun di mas dushi na Aruba. All to Car, bo ta buskando un auto, un SUV ku semper bo a soña kuné pero nunka bo por a paga p'e? Awèl awoki na All to Car e preisnan ku nan tin si ta an alkanse pa abo por yega na bo SUV of bo autonan eléktriko, bo pickup double cab, autonan four wheel drive i tur tipo di auto ku abo tin mester, entre otro vèn pa karga. Taira bateria tambe nos ta bende. Pasa na All to Car awe. Dolce Express Dolce Express ta keda na Palm Beach, anto pariba di Local Store. Abo mes por krea bo mes un pasta. Ya for di djesunor bai ariba, bo por yega esei kanan mainta, merdia, ki ora ku ta, te ku anochi lat, i pidi bo pasta, agrega loke bo ke, abo ta disidí kon bo ta kome. 566 35 85 ta e number di Dolce Express. Kampion ta warda bo. Sí, Kampion Self Service ta warda riba abo ku e piská. Sí, busk'é. Tur dia tin piská fresko. Nan tin, nan ta varia di diferente tipo di piská. Un dia tin champou, na mochi, na filet. Otro dia tin pargo, na filet, na mochi. I asina nos por sigui menshoná tur tipo di piská, por ehèmpel brazí, Mulato, nan ta varia di piská, dorau, mahi-mahi, tur esei na Kampion Self Service i nos ta warda ariba abo awe. Tambe mi kier a bisa bo ku na Gloria nan ta warda riba bo pa asina abo por bin pasa ratonan dushi por ehèmpel awe òf kualke otro dia. Bin wak bo movie. Bin wak bo pelicula den e seccion di VIP of e seccion normal. Tambe bo por pasa na Starbucks bebe un bon koffie of un te, un desayuno. Nos tin PF Chang, nos tin Olive Garden, restaurantan hopi di calidad, hopi halto, hopi popular. Nos tin tambe Gloria Market, caminda bo por haci bo shopping cu cosnan di calidad. Nos tin Stay and Play, pa e muchanan por hunga. Nos tin lugar di pisa pisa, Let Us Eat, tambe ice cream. Ke men, bou di un dak, tur cos t'ey. Bin topa bo hendenan bou di e dak di Gloria y Hasi bo meetingnan pasobra tin wifi, bo por sinta trankil ku bo laptop, bo tablet i hasi tur loke e trabounan ku bo tin ku hasi. Bo tabata sa ku na e momentunan aki mas ku 8000 penshonado ta kobra alrededor di 800 florin òf ménos pa luna? Bo tabata sa ku tin mucha ta bai skol mainta sin kome? Bo tabata sa ku pa falta di vishon di e gobernantenan awendia Nos enseñansa a keda tras pa falta di invershon den infrastruktura, material edukativo i rekapasitashon di nos maestronan? Bo tabata sa ku apesar di e seguro médiko general, ku nos pueblo mester paga pa algun remedi? Ora ku bo polítiko faborito papia ku bo, puntr'é kon e lo remediá e problemanan aki. Aruba, vota konsiente! Esaki ta un mensahe di Stichting Jeugdelijk Bestuur Aruba. Exactamente 12 or mas 36 minuut. Siendo exacto kinan den studio nos yama bo bon tardi, bon bini den nos informenan pawe. Ora ku ya kaba nos ta riba djaweps shonan 28 di november. Imagina bo, november ta den pito final aki, kla pa nos yama bon bini na e ultimo luna di e aña aki ku ta bira luna di december. Pero prome ku nos kuminsá laga mi informá ku si ta hamber bo tin e menu pa awe djabièrnè, awe djaweps sorry, na kushina di Tuku na Bubali ta steak di wea, ribs tobá, sòpi di karni ku funchi. Esei nan tin awe komo special, steak di wea, ribs tobá i sòpi di karni ku funchi. Tambe nos kòrda bo pa bo yama nan libremente na e momentonan aki na 568 8566 òf 587 1781. Nan ta situá na Bubali Shen nuebe A. Esei ta Kushina di Tuku. Pa bo, mi ta bolbe ripití, steak di wea, awe tin ribs tobá i awe tin sòpi di karni ku funchi. Esei ta pa loke ta trata si bo tin hamber wo. Pero mi amigo, awe ta dia di, na spañó nan ta bisa dia di grasia, na ingles nan ta bisa Thanksgiving, na Aruba ta un. Ta un un observacion cu nos ta haciendo e ultimo añanan, e ta mas un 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 celebracion cu ta tuma lugar na Merca, pero manera bo bo tambe ripara manera bon Rubiano tur loke tin na Merca nos ta copia haci mes cokinan, pero pa duna bo un bista di kico ta Thanksgiving di berdad for di nos oficina na Miami, Florida, Mark Benson Dance ta naba un idea di locuranan cu tin awe eynan na Miami, Florida. Danki p'e pase, Patrick i Speed. Ata nos aki awe riba Thanksgiving Day for di Doral, akinan na Merka, Miami, na unda ku awe ta un dia masha inusual pa e mall aki ku ta un mall hopi popular pa nos Arubianonan ora ku nos bishita Miami. I e motibo dikon awe ta un dia masha inusual ta ku e mall ta será. E parking lot manera ku nos a bira ta kasi kompletamente bashí i esei ta pasobra ku esaki ta un di e tiki dianan ku e mall ta será i esei ta mirando ku awe Merka ta selebrando e famoso Thanksgiving Day, un dia di grasia, un dia pa duna gratitut i un dia unda ku famianan ta bini huntu. E selebrashon aki a kuminsá i a kaba for di aña mas o ménos dieseis sero sero Na unda ku inisialmente e tabata un selebrashon pa selebrá un kosecha eksitoso. Despues esaki a envolvé den loke ta trata un selebrashon na unda ku famianan ta bini huntu pa asina ki selebrá gratitut i ta kontentu di tin otro den nan bida. I naturalmente un di e platonan prinsipal riba e sena di Thanksgiving ta e famoso kalakuna, e turkey. I nos a bai en buska di e turkey perfekto pa awe nochi. Esaki ta e famoso turkey, e kalakuna ku ta importante ora di e Thanksgiving dinner. Nos mester bisa ku amerikanonan ta basta kontento e aña aki pasobra ku e preis di turkey a baha aproksimadamente 6%. Diferente otro ingredientenan tambe a baha ku bo ta traha huntu ku e Thanksgiving dinner. Loke ta e cranberriesnan ku bo ta pone banda di dje esei si a subi prijs i e stuffing ku bo ta hinka paden tambe a subi prijs. Pero den averahe e prijs a baha pa loke ta trata turkey e aña aki. Tin diferente size, naturalmente esei ta impaktá e prijs tambe di e turkey ku no por falta pa e Thanksgiving dinner. Un di e fasetanan ku ta bai huntu ku e selebrashon di Thanksgiving ta e Black Friday. Esei ta naturalmente e djabièrnè despues di Black Friday. Ya kaba nos a tira un bista aki den Walmart, na unda ku bo ta haña un gran kantidat di dealsnan super speshal. Televishonnan grandi, por ehèmpel, kuminsando for di 97 dòler i asina tin otro ofertanan speshal ku lo bai tin pa Black Friday. No ta Walmart so, pero tur tienda, espesialmente elektróniko, lo bai tin e dealnan speshal aki di Black Friday. Mayan pa seis or di mainta, Walmart lo habri y sigur lo por spera un gran cantidad di hende para den rij pa asina nan por probecha di loke ta trata e productonan aki. Ora cu nos a cana awe, nos a mira cu nan tur tabata seya, ke men nan ta wordo poni caba, prijs ta wordo poni, pero bo no por mishi cu nan ainda pasobra cu nan ta dealnan specificamente pa djabierna awo. Pa loke ta trata esunnan cu ta gusta shop online, Esaki ora lo bai ta djaluna awo. Djaluna awo lo bai tin e Cyber Monday, na unda ku lo bai tin diferente ofertanan tambe pa esnan ku gusta kumpra online i ke evitá ful e drukte di loke ta trata Black Friday. E motibu ku e Black Friday ta asina importante ta e kantidat di plaka ku e ta trese pa loke ta trata komersio. Aña pasá na 2023 Black Friday, e djabièrnè so, tabata responsabel pa mas ku nuebe biyon di dòler di entrada pa ekonomia di Merka. Mester bisa pa esnan ku a biaha ayera i tambe lo biaha awe, tin algun parti di Merka ku tin bastante mal tempu i tambe hopi efekto di sneu i esaki sigur lo por tin su retrasonan nesesario pa ku buelonan pa nan por yega serka nan famia pa asina kita na tempu awe nochi pa e sena di Thanksgiving. Patrick Speed, esaki tabata tur pa nos aki for di Doral, Miami, deseando tur esnan ku na Aruba tambe Ta celebra Thanksgiving, un feliz dia di Thanksgiving. Y mi no sa si boso sa con bo ta bis'é na spañó, pero esei nos a siña awe aki na na Merca. E nomber di Thanksgiving na na spañó ta Dia de Acción de Gracias. Ke men awe nos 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 vocabulario di spañó a amplia un tiki mas. Patrick cu Speed, adelante. Danki Dia di Accion de Gracia. Nos ama siña cos nobo. A bira 12 or mas 42 minuut. Nos ke invita bo ta pendiente pasobra na Aruba tambe eh, no solamente e, tra e tradicion nobo aki di Thanksgiving, pero sino e Black Friday ta bon popular pe. Y segun mi na Do It Center, nan ta bay rementa e lugar mañan. Keda bo pendiente, nos ta bay informa bo mas durante dia djawe. Nos ta consciente di diferente otro negocionan cu tambe ta preparando accionnan grandi di baratillo etcetera. Pero mi a tende y un chuchubi bisa mi caba cu na Do It Center ta lugar di bay mañan, pero trempan. Ma esta ali Bai ku bo kòfi, pasobra esun ku yega promé lo bebe awa limpi. Ku diesor mas 43 minüt, awe den studio nos tin un invitado i esei ta Rene Wild. Rene Wild ta konosí den e mundu di gym, etcetera, pero awe ta bin ku un otro pèchi. Rene Wild ta wou ta kandidato number dos riba e lista Lucha pa Reforma, LPR, i e ta partisipá den elekshon dia seis di desèmber próksimo. Rene, konta mi, dikon nos mester vota pa bo? Patrick, eh, primer lugar, danki pa oportunidat. Um, happy Thanksgiving pa bo i pa hendenan. Uh, mi ta kere mi tin un trayektoria di mas ku 20 aña, dus di dan ban bisa den praktijk a logra yuda masha hopi hende mes ku nan salud. Djis nomo un ehèmpel ku e programa di Subway Soko ta mustra manera un programa di televishon, pero den e programa e mas ku pa dies aña largu entre 200 ku 500 hende partisipá. I dus mi por papia den e programa ei ku tur otro programa ku mi a hasi ku ban bisa di un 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 faseta so di salud kual ta baha peso mi mester a yuda mas ku seis 7000 hende pa pa yuda baha peso por ehèmpel. Kual nos sa ku obesidat ta un di e problemanan di mas grandi ku tin awor aki na Aruba. Dus mi trayektoria, mi eksperensia i loke mi a logra kaba Mi ta kere por duna mi awor ke lo mi hasi pa bo mester den priva, mi ke hasi awor pa Aruba kompleto i mi ta kere mi por hasi esei. Mi ta mira ku bo tin un plan i den bo plan bo ta papia por ehèmpel di den edukashon introdusí nutrishon komo un vak standaard na tur skol. Bo ta sinti falta di esei? Sí. Wak Patrick, e ta fásil, nos tur sa esei. E problema numero un ta nos manera di biba i nos manera di kome. Nos bai hospital awor ki bo ta den un kamer ku dies hende, ocho ta drumei den pa via manera di come. E otro por ta un accidente, e otro por ta cualkier otro cos. Dus no tin niun manera òf niun manera mihó pa kuminsá ku ta serka e muchanan ku ta siña nan kome pasobra ora ku nan krese bai nan ta krese e kos ta bira un gewoonte pa nan kita kuminda di kome di kome saludabel pa nan komprendé esei. Anto esei ta bai hasi ora ku den futuro bo ta bai wak mucho ménos kaso di enfermedat, obesidat, kanser, diabetes i etsetera. Wak, nos no haña na skol, tempu na skol nos haña scheikunde, wiskunde, nos no haña kon pa kome. Dus ki nos ta hasi? Nos ta kome loke mama a bisa, loke wela a hasi, loke Patrick a hasi, loke Speed a hasi. Ah, nan ta kome esei, awor mi tambe ta kome esei. Ta popular den, mi ta riba speel, speelplaats, m'a bin ku mi pan bruin ku, por ehèmpel, ku tuna, anto mi ta wou ta kome un pastechinan ku kor. Ki mi ta hasi? Mi ke du mee, tòg? Dus, pero dor ku mi no tin enseñansa. Dus si, e mester bira un vak standaard na tur skol. Mi ta papia di onderbouw so, mi ta papia di mavo, havo, EPI, tur. Ok. I tambe mi ta mira ki nan papiando di skol, bo ta interesa pa bin ku un proyekto di desayuno i lunch saludabel pa nos skola. Kon bo ke hasi esei? Ok. Kon mi ke hasi esaki? Wak, fuera di e budget ku mi sa ku mas investigando ku ta mas o menos ochenta miyon ku AZV ta haña, pero mi ke bai prefera bai den nos instansianan komersi nos nos kompanianan akinanan pa nan duna bek di un manera òf otro dor di supsidiá E desayuno aki wak e no ta caro Patrick un desayuno pa mucha no ta caro e mester ta healthy e mester ta ban bisa abou den suku abou den vet abou den loke ta loke ta malu dus mi ta bai acerca instancianan y stakeholdersnan tur hende ey ban coopera cu esaki e ta un y e ta tax deductible dus bo ta haña bek dus esey ta un manera cu mi ta kere cu mi por logra esey y y ban bisa como despues di haci proyeccion e ta resulta di ta hopi sèn mi ta cuminsa eerste tot derde klas. Por ehempel, como un pilot project, haci un estudio, trece rapport dilanti, anto ora e purba convence sea ta gobierno, parlamento of ken cu ta wak. Nos haci un estudio, a teken nan esto derde klas seis luna largo, wak e cambio, tanto hende a baha peso, tanto hende ta mal, etcetera, asina mi ta kere nos por logra. Y kico, djis duna nos un idea, kico pa bo ta un desayuno y un lunch saludabel? Ok, wak, un mucha bo tin, bo tin, bo tin cu acerke speelsgewijs cu cuminda. Patrick mi bisa Patrick wak nos tin cambia cos aki nos tin bay come esaki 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 cu mucha no por dus cu mucha ki ta importante por ehempel colo ok dus un desayuno cu colo en bes di pone huevo blanco nan nan slice pa wak e e e blanco cu hel en bes di pone berdura berde pone por ta paprika oraño etcetera etcetera en bes di duna pan cu eigenlijk no ta bon wak nos por traha un otro duna otro carbohidrato Por ehempel di almond flour of di coconut flour den un forma di un pastechi pa e kere ke ta kome un pastechi. Dus tin yen kos kreativo ku bo por hasi pa bo konvensé mucha di wak bo tin di kome esaki. Ya. I mi ta mira tambe den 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 deporte, den moveshon tambe bo tin poko programa speshal ku lo bo ke introdusí si bo yega na na mando. Wak, nos tin ku ta honesto Patrick, nos tin ku reformá tur instancianan deporte pa cuminsa. Okay. Nos a wak un par di cos cu ta pasando caba ora aki, dus tur e coy mester wordo recha. Tur cos Patrick ta stop, ta start na e e top. Juist. 24 ora ta draai pasobra e top, Mark Benson, abo, eh, ta bon, en ta trek el bien abou, cu ta pone cu mi brother Ala cu tur e coy ta haciendo un trabou bon. Dus deporte e top, si bo no regla e top, tur e cos abou ta keda asina asina aki. Dus prome cos cu lo mi haci ta Si mi tin ku kambia ful tur e instancianan kambia nan si mester bin procedura nobo ley of algo asina kuminsá ku esei. Esei ta e prome kos ku mi hasi. E djenan tambe mi tin bo tin ku pone e instancianan traha. Lo mi pone Ibisa hasi muchu mas ke ta hasiendo awor aki pasobra mi tin un instancia deportivo enanan awel mi ta bai huzele mas ku mi por. Ya. Konta mi di politica un rato. Sí. Kiko pasa den bo kabes? No, wak, mi a wòrdu, mi a wòrdu aserká, no, no, no ta promé bia, mi a wòrdu aserká, Ah, pero e pasado bia ta. aki, ya, mas di sesenta. Anto bo ta bisa, wak, ok, René, esaki kisas ta un oportunidat pa bo hasi algu letterlijk pa bo pais. Bo hasié pa bo hendenan, awor ta un oportunidat pa bo hasié pa bo pais. E otro kos tambe ta ku mi no ta un politiko, dus mi no ta e komo ta bisa e ambiente rond di un politiko, e gevoel i nan mi no tin. Ami di ta wak gewoon okey, mi hay un trabou nobo, anto mi trabou ta sòru pa e salubridat di Aruba. Dus esei a pone ku mi bisa okey, bo sa kiko, mi ta kere ku mi por hasi esaki pasobra ku e si bo wak e mundo politiko bèrdat e ta un tiki bruha, e ta ataká, e ta gaña, e ta trapa, e ta tur eseinan, pero ami nunka biba asin'ei, dus mi no ta hende asin'ei tampoko, dus mi ta kere kosnan lo afektá mi tampoko. I bo a gusta awoki? Bo ke men bo ta bishitando hende, bo ta papia ku gruponan? Sí, bo papia ku gruponan. Bishita ta un tiki difísil pasobra mi ta trahando ainda. Ya, mi ta, mi ta, mi ta mi mes un empleado i doño, dus bishita no, pero ki ora ku mi bai supermerkado, mi ta, hende ta aserká mi, mi ta papia ku nan. Nos tin sierto anochinan den siman ku nos ta invitá hendenan, mi ta hasi mi social media, mi ta purba hasi saka reels, saka video i asina mi ta purba di tòg yega na e e nos hendenan pa nan sa atende. Pensa riba e opshon aki, bo ta kere ku mi por hasi algu pa bo i ok, na mi chance nan lo mi hasiel. Tin hopi kos mas no ku mi tin pensa, por ehèmpel tambe nos ta manda nos hendenan Colombia pero ora ku nos yu di tera studia na Costa Rica òf Colombia e no por traha akinan, it doesn't make sense. Dus kambia e proseso ei pa nos yunan di tera ku ta studia den region bin traha akinanan. Ekspandé insam awor hopi papel di dje, esei mi ta full eens kuné. Pero ban dje esei lo mi ke bin ku un wen òf un klínika chikitu di tantu den koperashon ku Erasmus òf Santa Fe, pasobra en bes di manda nan afó ei, nos tin un klínika akinan kisas ku sinkuenta kamber, pero varal loke ta kanser di kurason, dus en bes di manda nan afó ku tin gastu di e bolamentu, e avion, e estadia, e kuminda, Trese akinan, hopefully nan ke traha huntu ku nos, anto ora ei tin mas lugá i tin mas kamber tambe i tin mas posibilidat pa loke ta parti di e parti di hospital, e parti médiko. Ya, klaro, esei sigur ta e e lokual no no pueblo ta pidi i mi ta kere demanda ta hopi haltu. Aruba ta un di e paisnan ku ta manda mas hende Colombia. Entre Aruba i Kòrsou hopi plaka ta bai pa klinikanan di Colombia ku si de fakto si bo pens'é bon Bo por a paga un hende pa e studio bin bek. Korekto. Òf mi ta si Patrick hende ki ban habri un klinika entre ami ku bo, abo ta Bogotá, ami ta Aruba òf abo ta Erasmus Hulanda. Ban habri klinika huntu, ban traha huntu. Anto ora ei kisas e chirurgnan ta hulandes òf kolombiano, pero nos loke verpleging ta bai ta arubiano. I nos ta pone dos destro chirurg di Aruba pa nan siña e trabou tambe. Klaro. E Rene bisa mi, ta laga e microfono habri pa bo papia ku e pueblo, akinan bo tin un plataforma masha masha grandi mes di hopi hende ku ta mirando bo i pa nan pa nan konsiderá bo klaro pa dia seis di december basha voto riba bo. Ya. Un bia mas Aruba mi ta gradisí 24 ora pa e chèns akinan i gradisí bosan tambe pa tuma atenshon un ratu pa wak e interview aki. Mi tin un trayektoria, bo por wak riba mi Facebook, bo por wak riba mi Instagram, bo por wak, si bo no konosé mi ento, bo por wak kiko mi a kumpli kuné kaba òf kiko mi a hasi kaba, bo por puntra hendenan rònt di mi tambe kiko mi a hasi kaba i hendenan sa ku mi ta hende hopi serio i mi ta un hende ku mi ta doelgericht, dus ora mi pone kos mi dilanti mi ta sòru pa logr'é i mi trabou di mas ku trinta aña ta yuda hende, dus loke mi ke hasi awor aki ta yuda abo. i bo famia i nos tur na Arubanan ku e parti di salubridat i tambe klaro promove deporte ku so pa mi ku salud i deporte ta bai huntu i asina nos por krea un Aruba muchu mas saludabel muchu muchu mas fit i baha gasto ku ta acv baha e dolor ku tin boy hendenan enfermo ata kurason kitamenti pia kitamenti man e kanser tur eseinan dus esei ta mi esei ta mi focus. Rene Wilt huntu ku nos. Prome bo bai Rene mi tin un pregunta pa bo mi ta laga bo mira algo mi sa bo opinion riba dje. Dia seis di december tin eleccion na Aruba. Bo voto ta crucial pa determina futuro di nos pais. Haci bon uso di bo derecho. Vota pa Aruba. Vota pa nos naturalesa. Vota pa nos bienestar. Vota pa No Mas Hotel. Rene, pa bosnan lucha pa reforma, ki ta bos opinion riba No Mas Hotel pa Aruba? Ami ta full eens kesey No Mas Hotel. Manera kos ta mustra, turismo ta bayendo bon kaba. Loke ta bayendo bon, ban sigui hasié bon òf ban drech'é, pero ban drecha loke ta bayendo hopi malu. Kosto di bida, RZI, un problema ku mi por komprendé ku tin binti, trinta aña whatever ke ta going on ku no por wòrdu drechá, ku no hende ke atak'é. Segun e informashon ku mi a haña, Hulanda ke yuda, asta e doño di Amsterdam mèren ke yuda, so what is the problem? Bo ta papia di un sinku shen mion, awo Den tur entrevista ku mi a wak, mi a wak niun hende puntra un di esunnan ku a haña e plaka ei, ku ta den gobièrnu, unda e plaka ta, kon lo wòrdu partí. Mi ta ful eens ku Carlos Guillermo di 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 Raiz segun mi, ku mester bin un manera di wak. Unda e plaka bai? Nos mester por wak, meskos aki nan, bo accountant ta bisa nan mi resibonan, nos mester por wak, ok, sinku shen miyon, unda e plaka ta bayendo? Ah, ok, tantu ta bai na debe, tantu ta bai kina, kiko, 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 ban pa nos sa unda ta. Nos no sa unda e plaka ta, nos ta grita ke tin e plaka, nos no sa unda ta. Nos ta grita yen kos, pero nos no ta wak nada. Dus ami ta kere transparencia mester bira un parti di e gobierno ku ta bin aki. Ken ku ta ku sinta mester bira muchu mas transparente. Wak kina ta siendo na Merka, dikon Elon Musk ku ku Ramaswamy ta bai bira hefe di un partamento ku no ni eksistí ku nan a pone awor aki. Pa wak e accountability di gobièrnu. Dikon RFK ta bira HHS director, Health and Human Services. Pasobra pa kambia manera di kome. Nos ta komiendo kumida di Merka, Patrick. Den kumida di Merka tin mil i mas kímiko ku na Europa no ta wòrdu permití. Ken ta papia djesei? No hende papia djesei. Bo por sport kuantu bo ke, bo keda kome kuminda ei, bo tambe tin chans di bira malu pasobra tin kuminda ku ku yen kimiko. E mesun cornflakes ku nan ta bende na Merka, nan ta bende na Europa. Tin yen kos ku hopi hende no sa dje, pero si bo no studia nutrishon, bo por tin un bachelor degree den science, den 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 business, kiko ta, bo por ta un dòkter, pero bo no sa kon aki. Pasobra ku bo tin di bai deep den nutrishon i malesa. Ta p'esei awendia Patrick bo ta haña ku tin podcast tin muchu mas éksito ke esnan ku tin título. Pasobra esun ku tin podcast ta bai deep. Dus pa bin bèk, si, no mas hotel i mi ta kere ban ataká loke ta hopi problemátiko na Aruba, ban drecha konan ei. E koi mas hotel mi ta kere tur hende eens kuné kaba. I ban drecha si loke nos tin awor aki, ban mantené òf subi nivel di turismo ku mi ta eens ku mester subi pa trèk aan esei ku ta gasta mas sèn. Anto ora ei bibienda tampoko no tin pa nos hendenan, trabou etcetera. Dus mi ta kere esei ta mas importante. Ta Rene Wild e ta kandidato number dos riba e lista di Lucha pa Reforma, LPR, e ta partisipá dia seis di desèmber próksimo i e ta konta Ku bo voto, bo sosten p'e. El a konta bo su plannan, el a konta bo ken e ta si bo no konosé, el a na bo su opinion riba vários punto di interes aki riba nos isla. Kandidato number dos, Lucha pa Reforma ku Rene Wild. A bira diesdos or mas 56 minüt. Esei ta ora eksakto ku nan den studio. Ayera den Parlamento di Aruba tuma lugar un reunion spesífikamente riba e problema di taksista. Despues di e reunion nos a kombersá ku e dos lidernan di e dos sentralnan di taksi relashoná kon nan ta mira e reunion òf kiko ta nan opinion despues di atendé e reunion den Parlamento di Aruba. Na primer lugar e ta omití di bisa bèrdat òf laga mi pone krioyamente e ta gañando anto esei ta un kos ku ta konsumiendo mi pasobra manera ku boso a haña bia pasa nos a manda email barios biaha pa reunion i awor den mi reunion aki ta bisa sita ku nos shete biaha. Nos nos a pidi e reunion, nos a manda email cuatro biaha pa pidi den diferente tem periodo nos a manda pidié y el e no a cos cu nos. E ta bisa cu el a sinta cu nos varios biaha y esey no ta berdad. A sinta biaha pasa cuenta di e bo ta bay haci presentacion pa e Universiteit van Aruba y ta bay haci un studio y despues ba yama nos bek pa nos wak kico ta e resultado dje studio. Ba bin den e mesun reunion ba bin ku MB pa vestimenta y that's it. Nos no tene nada mas di dje. Cierto cosnan e ta papia di e hulpchauffeur, hulpchauffeur. Hulpchauffeur ta tijdelijk. E no ta un vaste job. Si tin un hende ta mas bisa e ta e ta un part timer. Ke men e no tin e derecho mesun derecho ku un doño di vergunning. Di e ultimo ke el a papia kinan tambe ke ta bisa ku awor el a bisa ku nos ta hasi desòrdu ta nos sinku so ta kinan kon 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 e por kataloga ku nos ta hasiendo desòrdu bo manera dus i e ta puro na gañamentu e ta e ta puro na gañamentu e bo ta bisa ku si ku e bo bo por sigurá e outo haló meneer e lei ainda e ta sinku e no e no ta e no ta realisá esei ke e lei ainda ta pará na sinku e MB no por pasa over di un lei bo no a zòrg pa esei a wòrdu hasí bo no a. I ku ken su su ku kua studio òf ku kua input òf ku kua referèndum bo a hasi e desishon ei? Pero bo no a hasié. I awor ki bo ta perhudikando nos tur. I bo ta bo ta gañando aki den ainda atrobe. Ora nan hasi bo pregunta bo ta kontestá otro kos. Nan di ku bo lo ripití e mesun pregunta pa bo kontestá. So e ta. E ta un hopeloze zaak. Ja, naturalmente e tema tambe ku a bin dilanti ta over e extra vergunning ku ke duna. Kon señora ta mira esaki? El a bin, esaki ta bin kuné pasobra mi ta wak, pa mi anto e ta buska manera di haña simpatisantes-nan kunele, pero no tin hotelnan nobo ainda, ta tur ta den konstrukshon ainda. Ke men di kua estudio, ken a, ken, si ta DTP a. A duna bo advis te mesun DTP ku a hasi fraude den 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 par di añanan pasá. Ke men ainda bo tin e mesun persona einan ku no ta no ta trahando su trabou manera debe ser. Pasobra bo a laga outonan ku ta personenswagen bai awor ki taxi ta usando bus, kleine bus i grote autobus i tin hende ku tin o ku ta usando personenswagen. Bo tin tur kos bruhá den otro. No tin kontrol. No tin un richtlijnen, no tin nada. Awe ta un dia joke pa mi, pasobra mi a bin aki na perde mi tempo, ato locual mi ta wak ta puro mentira, e no por contesta ningun pregunta cu nan ta hacié, e ta por draai rond di dje, splica mesmo cu e mil un bia, cambia na niun momento e no ta contesta pregunta. Awor e na haci e pregunta, si un taxi haña accidente, haña den problema, cu ta carga mas cu cinco, ato ley ta bisa cinco ken ta responsabel, e no por contesta. Pasobra lei ta lei. Paso anke bo te ta bisa ku bo mester tin un seguro ku ta kubri shete, e seguro por keda sin paga pasobra e ta bai segun lei, lei ta bisa bo sinku. Si ta e realidat ku tin. E ta papiando di yen kamber, shonnan. Tur e kambernan ke ta papiando di dje òf a hasi e bergunta tambe kuantu A-wagen òf kua A-nummer ku tin riba Kompania di V-wagen no por kontestá, e no kontestá niun. Pasobra e no sa. Pasobra no tin kòntròl. Si bo tin kòntròl, bo tin sa mas o ménos kuantu A-wagen, V-wagen ta usa riba kaminda. Bo no tin nada esei. Tur lokual bo ta papia di dje kuenti ku e vacation homenan, e Airbnb-nan ku ta usa, ku ta hür outo kesei, esei no ta V-wagennan, kompanianan di kompania di V-wagen. Bo ta papia nan hasi e pregunta eksaktamente kuantu V. Kua rental nan tin ku ta usa A-wagen si tin un suma di dje? E no por kontestá. Te awor aki e no a kontestá nèt nèt nada, pasobra e kos ku ta, bo ta mira bon kla ku no tin un maneho. E no tin kontrol riba maneho, ate ta gaña konstantemente. Ta yama mi wak un hende yòn asina den polítiko ta gaña asina hopi ku bo ta gar'é. A bira un or mas un minuut. Esei tabata un reunion cu a tuma lugar den Parlamento di Aruba, caminda cu Minister Ursell Arends bai duna informacion na Parlamento relaciona cu e no solamente maneho pero specificamente riba e permisonan nobo cu lo sali dentro di poco pa loke ta permisonan di taxi. Scucha e taxistanan ta bisa cu hotelnan no ta habriendo. Wel, mi no sa unda nan a haña informashon, ma mi kabi papia awo mainta ku e GM di Iberostar ku a invitá mi ku nan ta bai habri otro siman si mi ta ekiboká. Ke men e hotelnan ta bai habri, Sint Regis ta bai habri aña ainda. Mi a kabi e invitashon pa apertura di Trip by Trip by Wyndham, unda tabata Brickell Bay, tambe a oumentá, krese i ta kambia nòmber i ta habri aki dos siman. Seekers ta bay habri begin van het jaar, ta casi kla caba, ke men berdad ta si ku ta bay bin hotel, o si bo no ke duna mas permiso esey no ta no ta esey ta politica, pero pa bo bisa ku hotel no ta habriendo esey si no ta berdad, hotelnan ta bay habri e aña aki, ke men no kos ku ta bay dura tanto, anto di kiko e idea lo ta, laga e hotelnan habri prome sin tin taxi, e ora bay duna permiso of kuminsa regula e kos djawo, pero ta un asunto ku nos ke papia mesora ku. Minister Ursell Arends e ta hunto cu nos den studio mei mei di campaña aki pasobra Minister nos ta un siman y un dia leu for di e dia importante. Con bo ta para? Patrick, na primer lugar hopi danki pa ricibi mi den studio. Mi ta kere cu ta ta e manera cu nos ta worde ricibi, nos ta corriendo campaña manera Patrick ta bisa y e manera cu nos ta worde ricibi den comunidad ta hopi positivo y esey tambe ta duna nos e perspectiva cu pueblo a Komprondé e trabounan ku nos a bin ta hasi den e último tres aña i seis lunanan i nos ta mantené konfiansa di e komunidat i tambe gana konfiansa di otro simpatisantenan pa asina kinan nos por sigui desplegá nos trabou i mas ku tur kos Raiz a traha un lista di djesun lidernan den komunidat. Nos ta e úniko partido ku no solamente tin unu pero tin dos dòkter, tin un spesialista ku te ku resientemente tabata e voorzitter di asosiashonnan di spesialista tambe i pa nos den e próksimo gabinete e ministerio di Salubridat Públiko ta sumamente importante i nos a formalisá un lista di den mi pareser di kaliber i esei tambe bo ta sinti for di komunidat ku nan ta bisa ku e lista di Raiz ta un lista sólido i di e forma aki nos ta kampañando asina kidanan komo ekipo pa gana konfiansa di nos komunidat. Durante bo bishitanan, señor Ministro, kiko ta e tema ku ta resaltá mas? Kiko pueblo ta papia mas ku? E dos temanan, Patrick, ku ta kardinal, òf tres tema ku ta kardinal ku ta biba den e komunidat ta, unu ta e kosto di bida, i dos ta vivienda pagabel, i di tres ta nos propio ekonomia. Kiko ta e retonan i kon nos ta bai solushoná esakinan? I nos mester ta franko ku otro. Mi a forma parti di e último gabinete pa tres aña largu. Nos tabata tin surplus riba papel, pero wak awor kinan den bo komunidat bo tin defisit den tur sektor. E aña kinanan, Patrick, nos tin un super surplus. Nos tin 2.2% di surplus riba nos begroting i esaki ta ta suma na un total di 166.6 miyon florin. di cual nos acuerdo cu Hulanda ta solamente 1% y ta representa 74.5 miyon. E resto ta 95.1 miyon ta fondonan cu ta wordo ranca di comercio, ranca di comunidad pa como gobierno abo bay dicidi despues con bo ta aloca y con bo ta duna bek na comunidad. Y den nos parecer e fondonan aki mester keda cerca comercio, mester keda serka e komunidat i laga nan disidí kon nan ta hasi uso di e plaka aki. I una bes nan us'ele, gobièrnu di Aruba lo haya su fair share. Dus mi ta kere esaki ta e kambionan ku nos kier mira den e próksimo gabinete i mas ku tur kos tambe debolbé dignidat ekonómiko bèk na nos siudadanonan. I kon nos ta kuminsá hasi esaki? Dor di realoká entradanan, fondonan di turismo pa nos siudadanonan. Nos no por propagandá nos mes komo One Happy Island Si bo siudadanonan no ta happy i mester kuminsá realoká entradanan pa asina ki nan invertí nan direktamente den nos kapital humano, pa asina ki nan di bèrdat nos por propagandá nos mes komo One Happy Island. Komo gobernante i manera bo a bisa bo ta parti di e gobièrnu di di tumamentu di desishon, unda a bin e e buraku? Paso turismo ta bai bon, no tin diskushon. Aeropuerto ta papiando di sifranan rèkòrt, hotèlnan, ekonomia, pero di un manera òf otro e prosperidat no ta yega na kas di hendenan. Unda ta pega? Mi ta kere nos no por sigui selebrá number di turista tur luna nos ta kibra rèkòrt. Anto si bo ta wak den un komunidat e prosperidat di esaki no ta yega serka e siudadano. Anto mi ta kere esaki ta e shift grandi ku nos mester tin ku den politika pero tambe den gobernashon ku nos tin ku kuminsá empoderá nos hendenan. I bo ta wak e sintimentu aki ta biba tur dia den tur skina ku bo bai mi bishitá den e temporada aki di kampaña bo ta wak ku esei ta biba den nos hendenan tambe ku e kosto di bida ta haltu fuera ku nos ta importá inflashon. Tambe e kosto di bida ta haltu i tin solushonnan direktamente ku nos por imponé den e próksimo gabinete, dus ku ta empoderá nos hendenan nan poder di kompra direktamente. Bijvoorbeeld e aksèns riba gasolin. Tur aña ta generá alrededor di 76 miyon florin pa gobièrnu di Aruba. Tur hende, tur mayor, pa hiba nan yu skol nan ta usa gasolin. Pa nan bai traha nan ta usa gasolin. Tur komersio, komersiante pa entregá nan produktonan ta hasi uso di gasolin tambe. Anto bra redusiendo e akseins na entre 45 pa 47%, kiko bo ta hasi? Bo ta duna tur e hendenan, tur sektor den komunidat e fondonan aki bèk. I ora nan hasi uso di e fondonan aki, gobièrnu di Aruba ta haya su fair share. Nos ta kere tambe pa e transishon energétiko, nos mester eliminá tur tipo di belasting riba e produktonan aki, pa asina ki nan yuda nos kanalisá e transishon di energia na Aruba. Nos tin abundansia na di solo i biento, nos tin ku empoderá nos hendenan pasobra despues di bo hipotek e gasto di utilidat e gastonan mas haltu na kada ogar i si nos por yuda hendenan redusí esaki bo ta mehorá nan poder di kompra direktamente tambe. Señor Arends na final di bo periodo di gobernashon awor aki den e tanda aki tabata moeilijk bin ku ideanan nobo paso mari para un dado momento Bosnan hasi of abo hasi basta kambio of ba ba haña hopi resistensia. Wak por ehèmpel taksistanan etsetera ta kosnan ku a bai krom hopi aña i una bes bo bin pa drech'é ta ripará ku no tur tur ora nan ta apresiá. E ta un problema den politika of ta un problema den e partidonan tradishonal? Mi ta kere ta un problema den partidonan tradishonal i den politika. Patrick, mi ta tin un ehèmpel ku mi por duna bo, dia diesinku di mart binti 23, mi a entregá e petishon pa hindervergunning pa asina kinan nos por solushoná e i kèp e dump di Parkietenbos. Nos ta na novèmber binti 24. Un minister, un departamento bou di un minister no a duna advis riba e hindervergunning i p'esei ainda nos no por a kuminsá ku e trabounan aki. Anto bra. Durante shete dékada, 70 aña, diferente minister a bin i bisa ku nos ta bai sera dump di Parkietenbos, nos ta bai saña esaki, pero nan no hasié. Anto un partido polítiko tradishonal, ora abo komo junior partner ta bini i ta hasi esaki i tin e fondonan i e solushonnan pa hasi esaki, nan ta blokeá bo. Pasobra den polítika bo no mag di outshine un partido tradishonal. Di e forma aki nan ta traha ku bo i mi ta kere esaki ta frustrashonnan ku a bini ta crece y a conduci tambe na na discusionnan fuerte entre e partidonan den coalicion y esaki ta cambionan experiencianan cu nos a gana tambe di e ultimo tres añanan di gabinete y pa bisa bo honestamente Patrick den e proximo coalicion mi ta kere mester ta minimal un coalicion di tres partido bo no por sinta mas cu dos asiento of un partido cu nuebe asiento pasobra Na final di dia, nan ta purba di power play i bully bo den diferente aspekto. Anto, esaki ta eksperensianan ku nos a nos a siña for di nan i mi ta konvensí ku loke ta biba den komunidat tambe ku e próksimo koalishon lo ta un koalishon di mas di dos partido. Un di un di e puntonan ku bo a tackle, anke ke no ta kai direktamente bou bo, pero bo a bula den ta RWZI. Tampoco no a keda kla ainda. Ya, mi ta kere pa 40 aña esaki ta un problema pa Aruba. Mi, mi mes a wak ku boso a cover e kaso di Amsterdam Manor kontra Land Aruba. Patrick, desde 1997 gobierno di Aruba ta ta sa kaba ku e planta aki a surpasa su kapasidat di karga. Na 2002 ta e prome kaso di Amsterdam Manor mes kontra Land Aruba. I nan a gan'é kaba. I na 2024, 2023 te ora ei nan a yega na solushonnan faktibel. Dus, wak, e proyektonan aki no ta proyektonan ku ta gana bo voto. No. P'esei ningun polítiko, ningun gobernante ta risga tackle nan pa trese solushon pa nan. I nos a bisa ku nos a bini pa kumpli, nos a bin pa drecha kosnan ku ta bayendo robes, ku no solamente ta pone un impakto negativo riba nos komo siudadano, riba nos salubridat, pero tambe riba nos naturalesa. I mas ku tur kos, e tabata un, un, komo bisa, un, un time bomb waiting to explode. Pasobra si un dia e planta ei stòp di funshoná, ta ful nos ekonomia ta bai plat. Pasobra ningun hotèl por flòsh nan wc. I si bo no por flòsh bo wc, bo hotèlkamer ta bal sero dòler. I p'esei nos a tuma urgensia pa solushoná esaki. Tin adelanto ku a tuma lugar, pero ainda nos no ta unda nos mester ta. Mester hasi invershonnan kuantioso den e proyekto akinanan pa e por ta up to par i mi ta kalkulá den dos pa tres aña lo tin un planta kompletamente nobo pa asina ekinanan por sirbi e interes di nos komo komunidat pero tambe di nos sektor turístiko. Bo ta bai un di e otro asuntonan ku bo a atendé ta e asunto di dum. Bo a kuminsá papia riba dje awor. Den un siguiente gabinete, kiko mas bo ke hasi pa aspekto aki? Patrick, mi ke para ketu rato promé mi bai detayadamente den aspekto di dum, pasobra ayera mi a wak ku Otmar Oduber a bin kina nan praktikamente ku un powerpoint presentation i ataká mi persona sin ningun base. Mi mester bisa ku Otmar Oduber pa dies aña i piko e tabata minister, E no a trese ningun solushon riba e temanan aki. Awe diripiente e ta un persona reinventá, e ta un santo i ku tin solushon pa tur kos. E loke el a kousa na Selimar ta el e ta e persona, e kousante prinsipal ku Selimar a bai den Surgeance van Betaling. I mi ta ret'é públikamente ku e rapòrt di Grant Thornton ke ta papia ku nele, publik'é. Mi kier pa e mes publiká e rapòrt i ora nan nos tur ta konosé i ora pueblo di Aruba ta konosé ki tipo di maneho el a hiba. El ta persona ku a hisa e gastonan di operashon di Selimar drástikamente i a baha tur nan entrada. Bou di su maneho, esei tabata e maneho ku el a hiba. Ora el a bira minister na 2017, Selimar su debe tabata 13 miyon florin. Ora el a sali na 2019, e debe di Selimar ta ta 41 miyon florin. Esei ta e maneho ku e mener aki a hiba. Anto el e awor e kinanan ta sali bisa ku e tin solushon pa tur kos i mi ta sinti ku e ta engañá nos pueblo. Pakiko mi ta bisa esaki? Pasobra awor e kinan e ta den un kaso i muy probablemente e lo por di un sospechoso e lo por wòrdu kondená. I kiko ta bay pasa ku tur bo votonan e ora inanan? Bo ta engañando e pueblo i mi ta kere ku esaki ta algu ku pueblo mester realisá tambe ku e kampaña ke ta hibando no ta un kampaña sinsero i manera mi a bis'el den debate loke e ta e ta un biggest the biggest showman e ta. E úniko motibu i loke mi mester bisa si ku e ta hopi bon den dje, ta papia bon den e ta papia e ta papia hopi bon, e ta gaña hopi bon, e ta manipulá hopi bon. E tres kosnan e manera aki ta un e tin un don den nan. I e ta gaña komunidat asina hopi ku mi tin miedu ku hende ta kere i nan ta bai depositá nan voto den dje tambe. Dus ta bon pa nos realisá ki tipo di hende e ta. Pa loke ta trata e dump di Parkito Bos awor, Patrick. E dump, nos tin 18 miyon florin pa sani esaki. Awor ki nan esunnan ku pasa dilanti di dump, bo ta wak ku un kurá nobo a kumsa wòrdu kreá. Um, esaki ta un um, aanbesteding ku a tuma lugá. Um, kompania Van Kessel a gana esaki. Tin un di dos proyekto ku ta kuminsando dentro di poko tambe, ta e saneamentu di e asbestosnan. I aki nan un otro kompania a gana e gunning, esaki ta Freeman a gana e gunning. I awor ki nan, as we speak, tin un aanbesteding taking place pa e capping kompleto di dump di Parkieterbos. E dump ta será, tur desperdisio ta wòrdu dirigí pa diferente otro kompanianan ku ta prosesá esaki i i sea ta krea materia prima den nan ku nos por usa lokalmente òf materia prima ku nos por eksportá. I tambe ainda tin bailing ta tuma lugá na Seriteishi. Pero den e próksimo gabinete nos lo introdusí un parke sirkular kaminda ku lo separá Mayoria desperdicio, Selimar ya caba a tuma ownership den di e proximo añanan lo inverti pa asina ki nan procesa green waste y organic waste. Esaki ta 60% di e desperdicio cu ainda ta wordo dera y una bes procesa esaki e meta ta pa conberti esaki den industrial composting cual lo bira gordura cu nos no mester importa gordura mas, nos gorduranan lo wordo procesa localmente. Pero pa loke ta trata desperdicio cu ta wordo tira ainda rond di nos isla, nos a caba di empodera Bureau City Inspector cu tres articulo for di e APV, cual ta articulo 53, 54 y 55. 53 ta tur hende mester tin un barí sushi na bo cas. Si bo no tin un barí sushi, bo ta haya un multa pa esaki. Tur hende y comerciante mester tene limpi dilanti nan cas, dilanti nan hogar y dilanti nan negoshi. Si esaki no ta e kaso, Bureau City Inspector lo por duna bo multa pa esaki tambe. I e di tres ta tur persona ku wòrdu gará ta tira sushi den naturalesa lo haya un multa pa esaki tambe. Dus esaki ta kambionan ku nos a bin ta traha riba nan. Mi no lo kier a yega asina leu, pero mi ta kere ku sankshon ta pone e hendenan kambia nan ábito tambe. I mi no por keda sin gradisí boso, Patrick, pa mirando ku e kontrol sosial ku boso a hiba di Konstantemente tabata publiká kon hende tabata tira sushi aki aya i ta tin sierto biahanan ku hende ta wòrdu gará tambe ku mester a bin bèk i rekohé e sushi aki i hib'el na unda e mester wòrdu hibá. I esaki ta un responsabilidat kompartí, ta un responsabilidat di nos tur i mi ta kontentu ku trahando huntu nos ta yegando na solushonnan konkreto tambe. Kua ta e logro mas grandi di bo ku bo ta hopi orguyoso di dje? Mi ta kere e logro mas grandi, Patrick, tin dos tema. Mi ta kere den naturalesa ta uno, pero tambe pa sirbi nos adulto mayornan ta algo hopi grandi mes. I pa e logro di naturalesa, mi ta kere ta pa prome bia den historia nos tin un ministerio di naturalesa i nos no por bai bek. Pakiko mi ta bisa esaki? Si naturalesa bai bek i kai bou di infrastruktura, nos lo sigui ku e destrukshon di naturalesa den nos pais. I esaki ta algo ku ami no lo permití i mi no lo kier tampoko. I den nos komunidat tampoko mi ta mira esaki ta biba. I pa loke ta trata naturalesa mi ta kere seramentu di dump ta un logro hopi grandi, pero mas ku tur kos tambe e bienestar di animal ku bo ta wak ku nos a introdusí e Animal Welfare Center konstrukshon ta kuminsá i esaki ta logronan den mi pareser pa sirbi e e e próksimo generashon tambe ku nos por tin un Aruba ku nos tur por disfrutá di dje. I pa loke ta trata adulto mayor e proyekto di pasadia ta un logro pa mi hopi grandi. Mirando ku e úniko ministerio ku no tabata laga mi drumi anochi ta e Ministerio di Adulto Mayor. Pa mira kon nos hendenan ta biba den soledat i den isolashon, esaki pa mi ta hasi mi hopi doló mes, pasobra ta nan ta esun ku a krea Aruba ku nos tin awe i nos no por permití nan biba di e forma ku nan ta biba den nos komunidat. Awe mèrdia mes mi trempan mainta mi tabata bishita na Rode Kruis San Nicolas, einan tin un pasadia satélite, ta tin un señora Josephine shen aña, Ku otro adulto mayor ma bai kome sopi ku nan, nan ta aktivo, nan ta sosialisá ku otro adulto mayor, nan ta pinta, dus esaki ta loke pasadia ta hasi. trese adulto mayornan huntu ku kisas ta biba nan so den kas òf ta biba nan so den kas pa nan por sosialisá ku otro adulto mayor. Tin aktividatnan organisá ku nan por keda aktivo. Na ingles nan ta bisa active aging i di e forma aki nos ke wak nos adulto mayornan biba i kome un kuminda kayente i sigui sosialisá ku otro adulto mayor. Dus e Ministerio di Adulto Mayor i e Ministerio di Naturalesa ta pa mi ta dos logra hopi hopi grandi mes. Ta pa promé bia den historia nos tin un Ministerio di Adulto Mayor Mirando ku e adulto mayornan futuro ta awo i nos mester a traha ku urgensia pa garantisá nan un bon kalidat di bida i un bon kalidat di kuido, nos tin tambe e Directie Ouderenzaken ku a wòrdu introdusí ku ta sirbi interes di tur adulto mayor. Dus no solamente, bijvoorbeeld nos tin un opa ku ta representá 3000 penshonado, pero awor ki nan Directie Ouderenzaken ta sirbi interes di 28.000 adulto mayor ku ta forma parti di nos komunidat i nos a organisá dos forum nashonal tambe pa adulto mayor. Dus for di e forum a sali un konvenio kual di mas di 25 instansia a firma i ku e firmamentu aki nos a kuminsá kanalisá tambe kiko ta e E temanan, kiko ta e trabounan ku mester hasi pa e adultonan mayor i e forum, dus for di e stuurgroep fam, nan mes ta ondersteuning pa loke ta trata e e directie mes tambe. Dus den e e fam tin full e veld ku ta sirbi interes, ku ta traha na interes di kuido òf vivienda i tambe pa adulto mayor a bin huntu i a organisá pa asina ki nan duna ondersteuning na Directie Ouderenzaken. Pa bisa ku logronan mas grandi ta Ministerio di Naturalesa i Adultonan Mayor. Tin algu ku bo ta lamentá ku bo no a keda kla kuné? Sigur ku si. Mi ta lamentá ku mi no por a keda kla ku tantu e lei di derecho di naturalesa, pasobra mi ta kere esei lo a pone Aruba riba un mapa internashonal di kon nos ta organisá nos mes pa representá e naturalesa di Aruba. I esei mi ta kere ta algu ku mi ta lamentá, pero other than that, den transporte tambe nos a dal stapnan hopi grandi mes di loke mi a bin enkontrá. Manera Patrick sa, mi a bin enkontrá un Arubus ku 33 miyon florin di debe, un Selimar ku 21 miyon florin di debe, dus ta kosnan ku nos mester a sania, nos mester a reskatá e dos kompanianan aki pa asina kinan nos por dal stapnan padilanti. Awor nos a krea fundeshi sólido pa ámbos kompania ku nan por para riba nan pia finansieramente i awor nos por sigui konstruí riba e fundeshinan aki. I na Saba tambe meskos. Nos a bin haya un situashon fasioso, nos mester a regla esaki, invertí den nos kapital humano, tabata debe trahadónan segun mi 3.4 mion florin, a duna nan nan pago nesesario pa asina kinan nan tambe por ta kontentu i traha na bienestar di nos adultonan mayor. Dus hopi kos nos a logra korigí i mi ta kere esei tambe ta parti di nos kampaña ku Raiz ta kumpli, Patrick. Raiz no solamente a hasi promesanan, pero nos a bin i nos a kumpli ku riba tur e kosnan ku nos a prometé ku nos ta bin hasi, nos a kumpli riba nan. I awor e kinanan tin mas trabou pa hasi i mi ta spera ku e komunidat ta bai duna nos nan konfiansa pa nos por sigui desaroyá riba e fundeshi ku nos a krea. Riba ayera na Parlamento tuma lugar un presentashon riba asuntu di taxi. Manera bo a yega bo a skucha e representante di taxistanan no nesesariamente keda kontento ku bo presentashon. Nan ta bisa ku bo ta gaña. Mi no ta komprende dikon. Patrick, den politica i den mi karera profeshonal mi a siña kaba ku nunka bo ta bai hasi tur hende kontento i bo mester realisá esei. Wak, nos ta sirbi interes general, nos no ta sirbi interes di un grupo. Mi a skucha ayera mes den presentashon, mi a duna un presentashon na sala di parlamento kuantu biaha mi a sinta ku e representantenan. I despues nan ta bisa no, pero nos ta sentral, nos ta, nos ta un vereniging. Ami mes ta esun ku a bisa nan despues di e promé reunion, pasobra un di e temanan ku nan ta tin problema kuné el ta penshun. Mi a sinti ku nan pa promé biaha na febrüari 2022. Mi a bisa nan sinku luna despues ku mi a bira minister. Mi a bisa nan, Tende, pa loke ta trata tema di penshun, ami mes ta bai sali i buska na yega na un solushon pa boso. Nos a sinta ku tur e fondonan di penshun. I kiko nan a bisa nos? Nos no ta bai kolektá fondo for di 465 individual. Laga nan organisá nan mes i e ora nan ora mes nan ta organisá den un vereniging, e ora e vereniging ta kolektá i entregá na nos, nan tur por haya akseso na penshon. Te e aña aki e vereniging a wòrdu lantá. Tabata tin un vereniging ku tabata dormant ora a bin e diskushon di di e taksistanan ku ora a para e traspaso, e ora ei nan nan a organisá nan mes den un vereniging. Dus. Awor aki nan nos ta sinta na mesa ku un vereniging, pero tur e tempu ta ku sentralnan nos ta ta sinta ku ta bisa nos nan ta sirbi interes di tur e taksistanan i loke nos a hasi ta pa garantisa oportunidat igual pa tur hende, tur hende ku a yega di aplika mi ta wak e lista ku a drenta ta hendenan ku a aplika desde diesnuebe 99 kaba pa yega na nan propio vergunning dus esei ta e manera first in first out. Esunnan ku a apliká promé i tin prueba pa mustra ku nan a yega i apliká i nunka a haya un vergunning, nan ta esunnan ku ta promé ku ta yega na aanmerking pa haya nan vergunning. Dus, ayera mi a splika e proseso di kon a a enkaminá pa por yega na otorgá vergunning. Ta algu ku ta pa promé bia den historia di Aruba tin un proseso transparente i husto di e forma aki, Patrick. Desde òktober 2023 a anunsiá ku ta bai habri un portal na Bureau Interne Diensten, dus na bid, ku tur hende por apliká i si bo tin dokumento pa mustra ku bo a yega di apliká, submit esaki pa asina ki nan esei ta bo komprobante, esei ta bo prueba. I e hendenan a hasi esaki, un total di 176 hende a apliká i a base di first in first out esun ku a yega di apliká promé ku tin prueba pa mustra, nan ta e proménan ku ta yega na remarke pa haya nan vergunning. Dus esei mi a splika den sala di parlamento i e di dos ta di bai di sinku pa shete asiento. Tur e no ta algu ku ta obligatorio, e taksistanan ku kier bai di sinku pa shete asiento ta buska un seguro ku ta sigurá nan pa transportá shete hende i ora nan ora DTP tira kòntròle Nan ta wak ku nan tin e seguro adekuado, nada ta pasa ku nan. I esaki ta loke mi a splika ayera den sala di parlamento, pero nos mester ta konsiente ku e tema aki ta un tema hopi sensativo, vooral pa partidonan tradishonal. Si bo wak bon tur e taksistanan yunta kore ku bandera di rais i ku steker di rais. Nos sa pa ken. Simpatisante di ken nan ta y si e partido no ta gusta kico ta pasa nan ta bay rabia y esaki ta algo cu nos tin cu biba cune pero haci lo corecto ta sirbi interes general y no interes di un grupo of di un partido tradicional. Keme e 50 taxistanan of 50 permisonan nobo no ta di votadornan di Raiz? Absolutamente cu no. Mi no sa, ta hendenan cu den pasado a yigi pidi ta hulpchauffeurnan ta Dus nos a duna espasio na hendenan ku a yega di apliká i na hulpchauffeurnan pa nan por yega na nan propio vergunning. I esaki ta e proseso ku nos a enkaminá. Ta un proseso kompletamente transparente i tur hende por mantené e proseso aki accountable. Ki dia bo ta bai entregá, bo ta saka e permisonan? Ayera nos a publiká e lista di e 176 personanan. Si tur kos ta bon, mañan nan ta haña un karta kaminda ku nan ta bisa unda nan ta den e sekuensia i nan mester pasa den un proseso formal pa asina kinan nan por haya nan vergunning. Entre otro nan tin ku hasi kontrol médiko, si ku nan tin ku hasi drug test, tur e kosnan kinanan pa asina kinan nan por haya nan vergunning for di DTP. Dus esaki ta e proseso ku ta bai wòrdu enkaminá awor kinanan i ku e meta ta pa Mi ta kere prome ku high season nan por kuminsá operá pasobra awor e ta bai tin un demanda masha grandi mes pa taksi. Nos sa ku entre fin di e aña aki i binti 25 tin un total di 970 kamber adishonal ta bira operashonal. Ya kaba awor ki nan tin un demanda grandi pa taksista i bo no por komplai ku e demanda. I awor ki nan ku e grupo di 50 nos ta minimalisá e e e e komo bisa e impakto ku tini ku no tin taksi pa sirbi e turistanan. Sir Arends, e parti final mi kier a mustra bo algo pa mi check bo opinion riba e topico. Anke segun mi mi sabia, pero mi kier pa pueblo scucha bo toch. Dia seis di december tin eleccion na Aruba. Bo voto ta crucial pa determina futuro di nos pais. Hasi bon uso di bo derecho. Vota pa Aruba. Vota pa nos naturalesa. Vota pa nos bienestar. Vota pa No Mas Hotel. Señor Arends, kiko Ursel Arends ta para p'e riba e tópiko aki di No Mas Hotel? Falta un pida mas, ta bisa vota pa Raiz. Ma wak ta bin pasá. Na 2018, Patrick, nos mes a kuminsá inisiativa pa kolektá mas di 10.000 firma pa introdusí un moratorium riba konstrukshon di mas hotel. I Patrick, nos mester ta honesto ku otro, wak. No solamente sentimento lokal, pero sentimento di e mesun bishitantenan di Aruba ta sinti ku nos a overdevelop nos pais. I awor aki nan tur hende ta papiando, tur partido ta papiando di desaroyá San Nicolas. Erornan ku a wòrdu kometí tantu na na Palm Beach i Eagle Beach, nos no lo por bai. kometé esakinan na San Nicolas i p'esei nos mester ta konsiente kon nos ke desaroyá San Nicolas i no mas hotel ta un frakshon di kiko kier men protekshon di nos naturalesa. Pasobra esaki no ta solamente tur kos, nos tin ku wak kambio klimátiko, nos tin ku wak e pèrdida di biodiversidat di mata, di nos bestianan, di nos parhanan. Dus tur esaki ta kosnan ku konservashon di naturalesa ta enserá. I no mas hotel ta un frakshon di esaki i bo ta wak den e sintimentu di henter nos komunidat i di rais, sigur nos no lo kier mas hotel tampoko. I ami ta un di e pokonan ku a asta bisa Mi no ta kere ni den mas boutique hotel tampoco mester den momentonan aki. Nos mester consolida loke nos tin pasobra wak covid a siña nos cu nos por perde 25% di nos GDP den un frega di wowo. Pero covid e no a afecta nos infrastructura. Tur e islanan den Caribe nan ta haya como se events manera horcan, tormentanan tropical cu ta afecta 50 te ku 300% di nan GDP. I na Aruba ainda nos no ta prepará pa reconstruct i i i i i recovery di un evento asina kinan. Dus ta importante pa nos aloká fondonan pa konsolidá loke nos tin pa protehá, na ingles nan ta yama nan sand castles, dus ta kastelan di santo nos tin. Paso ku un evento asina kina nan tur nos infrastructuranan ta vulnerabel. Ku yobida di awa mi nos nos a wak ku nos infrastructura no ta kapasitá pa enkapará e kantidat di awa. Na Zeewijk nos a wak ku un lamá ta subi tera. Anto ningun partido polítiko Patrick ta papia di kambio klimátiko. Rais ta e úniko i nos a tuma akshon Den e gabinete aki tambe pa tuma stapnan pa prepara Aruba kon ta bai atende y adapta su mes pa cambio climatico y den e proximo gabinete nos lo sigui traha riba esakinan tambe. Na e parti final, señor Arends, pakico un hende mester vota pa bo dia seis di december? Pakico nan mester vota pa mi? Mi ta kere cu Patrick nos a mustra di, mi a mustra di ta un hende decente, ta haci lo corecto y ta sirbi interes di comunidad di Aruba y den e ultimo gabinete Mi tabatin tambe e ministerio di Stop Corupcion y esaki ta algo cu ta biba den comunidad. Si no ta Parais, awe ainda tin ex ministernan sospechoso ta cana rond den cocolishi. Si no tabata Parais, awe hopi di e cosnan aki lo a continua y Rais a para fuerte pa stop tur e actonan aki pa asina ki nan garantisa cu e pueblo ta wordo sirbi debidamente y mi ta kere nos a mustra, Rais a demostra di ta cumpli y nos lo sigui cumpli cu e comunidad di Aruba sigui sirbi interes di comunidad di Aruba y p'esey mi ta kere cu ta importante pa e pueblo deposita nos nan voto den nos pa asina kinan nos por sigui construi riba e fundeshi solido cu nos a construi den ultimo tres aña y meinan. Ta Ursel Arends e candidato number un riba e lista di partido Raiz djabièrnè mañan na Ocho dia, mañana un siman ta dia di elekshon i e ta pidi bo pa bo depositá bo voto den dje, riba dje, pasobra el a demostrá bo kaba e último tres aña i mei su forma di traha i si bo ta di akuerdo ku esei, e kontesta ku e mester ta pa dia seis di desèmber bo yena e ròntji kòrá ei ku e potlood riba su nòmber. Ursel Arends, kandidato number un riba Rais. Patrick, mi por bisa algo ainda prome ku nos finalisá? Un sekònde, si. Si, un sekònde. Mi kier a hasi un invitashon na tur e first time votersnan i tambe tur e personanan ku a pèrdè interes den politika, ku dia seis di desèmber abo tin e poder den bo man pa kambia politika e rumbo di nos pais pa semper. Hasi bon uso di esaki. Selebrá demokrasia dor di hasi uso di bo voto pa asina kinan huntu ku Rais Nos ta diseñá e rumbo di nos pais. Masha danki, Patrick. Tur kos bon, Ursel Arends huntu ku nos den studio. Mientras tanto, nos tin ku informá bo ku den e último dianan ta preparando pa un posibel kambio den e lei laboral, den kual lo por tin un efekto ku un oumento di mas ku 200 piko florin riba e salario mínimo. Pa duna mas informashon i pa pone esaki den konteksto, nos ta buska kontakto ku nos amigo bo abogado faborito, Dello Gomez, pa hinka nos i pa splika nos i ta ilumina nos kon e koki tin ka den otro i pa pueblo i komersio ta prepara pa un posibel kambio i ku lo ta magina mi ke ta tradusi den mas gasto operashonal pa negoshi. Adelante Dello. Sí, Patrick, un saludo cordial pa bo, un saludo cordial pa Ursula tambe ku bo den studionan i tur nos oyentenan ku ta sigui nos via tur e kanalnan. Awe, e top, e tópiko di awe ta en bèrdat e loke bo ta menshoná enanan, di e posibel ahustashon di e salario mínimo. no solamente ahustacion den den placa, pero tambe den e structura, dus den e mecanismo den cual esaki ta bay wordo cobra si e ley pasa y drenta na vigor pa aña 2020. Den pasado nos a skibi caba y nos a discuti caba con na aña 2023 e salario minimo a wòrdu ahustá ku 4.3% i despues pa na 2024 na 4.9%. E ahuste ku ta planeá awor akinan no ta reflehá den por shento, pero ta bai un kambio unda ku en bes ku e salario minimo ta wòrdu kuantifiká a base di luna, sea ku bo ta traha 40 ora pa siman, 45 òf 48 ora pa siman, e ta bai bèk pa un salario mínimo ku ta fiksá, ta determiná pa ora. Den e propuesta, e salario mínimo pa ora ta bira 11 florin ku 58 sèn, irespekto kuantu bo ta kuantu bo ta traha. Anto esei ora bo inkorporá i ta bin un faktor un faktor tambe ku ta wòrdu kambiá. Ora bo inkorporá e dosnan ku hende ku ta traha 40 ora pa siman, minimum wage ta bai subi na ku 20.85 florin. Pero esei ta esun ku ta trahando 40 ora. Esun ku ta trahando 44 ora, por ehèmpel, ta bai haña un oumento di 221 florin ku 55 sènt. Esei ta a base di e faktor i e oumento. Si nos bai ariba esun di ku ta traha 48 ora, e ta bai yega na un oumento di 271 florin ku 73 sènt. M'a pidi Ala awor pa manda e pa pone e gráfiko riba e screen unda ku bo por wak e sifranan aki ku bo menshoná. Esaki ta ento ku nos por haña. Tin dos elemento, uno, e kambio di e shift di bisa tende en bes di un salario minimo pa luna nos ta bai pa un salario minimo pa ora, segun e dokumentonan ku a wòrdu presentá den e lei, ta un kambio òf ta un tendensia global, un tendensia mundial. Esei riba su mes. Ku ta problemátiko, mi no tin un problema kuné. E problema ku mi ta wak si, mi ta wak esaki pa komersio, ta e momento ku bo kier introdusí awor akinan, unda bo ke hasi esaki so sin mishi ku ningun otro di nos leinan laboral, tampoko sin bin ku un otro medidanan di fiskal pa asina komersio por apsorbé e shòknan ku ta bai bini di esaki. Pero bon, e shòknan aki ta bai tradusí nan mes den mas gasto, manera mi a ilustrá awor den e kantidat di oranan, pa un hende ku ta trahando 48 ora, esei lo subi Den di tres nan 271 florin pa luna. Bo bai hasi tur e kalkulonan, bo ta bai yega mas o menos un 5% di, por tanto tiki mas di di aumento. Dus esei ta pone ku e aumento aki ta bai ta mas ku e aumento ku nos tabata tene den ultimo dos añanan, pero e kombinashon di kambia faktor i switch pa un salario minimo pa ora universal na Aruba, sin bin cu ningun otro medida pa acapara esaki, ta loke ta ta preocupante y cu ta bay causa un un golpi, mi ta kere fuerte, pa comercio, especialmente nos negoshonan chikito y mediano cu ta e Son di nos esunnan ku ta karga nos ekonomia, pasobra nan no ta bai haña niun oportunidat pa ahustá nan mes na esaki i lo tin ku bai apsorbé tuma e gastu kinan. E gastu kinan ku ta wòrdu apsorbí i si nos kòrda nos amigo Frans Ponson ku ta papia di e debit cardnan tambe ku ta bin ku un 2% adishonal, Tur esaki ta deha den e prijsnan ku nos ta bai paga. Dus e medida aki ta bai wòrdu introdusí, si bo lesa e lei, ah, nos ke yuda e trahadó, pero e koki ta bai backfire riba e mesun trahadó ku ta bai wak un oumento, kisas riba papel di i kisas asta den su den su man. Fin di luna, pero ora e bai bek na e tiendanan i bai hasi su kompranan, e kokinan ta bai backfire, e ta bai ripará ku su poder di kompra ta bai atras. E 2% di e debit cardnan so kaba esaki ta e kaso i ku e gasto adishonal akinan riba nos nos komersio ku na momento aki No por nogmaals, sin ningun medida, mi ta haña ku no ta oportuno i for di mi banda tòg lo mi kier a hasi un apelashon na e e parlamentarionan ku ta den awokinan pa konsiderá esaki bon i asta pa fris e propuesta Aki no trata e kombinashon aki di e dos konan kinan huntu awor akinan, pasobra nos ta bay habri un januari unda ku. Atrobe, e gasto pa e komersio ta bai ta ta bai ta ta hopi halto i e impakto pa e konsumidor nos ta bai sintié di biaha. Nos ta bai ripará ku yanüari, ku tradishonalmente ta un yanüari ku bo sa hopi di nos ta habri poko bashí òf manera ku nos yega mitá di luna nos ta bashí, nos ta bai wak ku tur e oumentonan akinan ta wòrdu bereken dor den e preis i nos ta bai keda bashí mas lihé ainda. Mi ta komprendé Della ku e intenshon ta asta pa separá di loke ta e tema ei, pues esei ta un kambio di lei, separá di tur esei tambe e ministro lo a òf lo kier òf ya kaba a firma pa un oumento di dos punto nuebe por siento di salario mínimo basá riba kosto di bida òf oumento di kosto di bida. Ta algu ku nos ta hasi tur aña yanüari, pero si bo pone nan monta nan huntu mi kier sa ku. Nos ta creando un time bomb pa nos mes aki. Patrick, si, si atrobe dor ku loke mo e documento ku mo investiga awor ke nan a be cambio di estructura, ah, mi calculacion ta ku ta bai dal mani un 5% ne. Ok, ku ta mas ku e e aumentonan ku nos ta tin e ultimo dos añanan. Awor si ta asina, si bo pone e 5% nan ku e 2.9% bo ta yegando 8%. Ok, 8% e ta bai ta e ta bai hasi e situacion Pió di loke mi ta mi ta mi ta mi ta primirá awor aki nan. E 8% nan, si bo bai kuminé ku e 2% di e debit cardnan, ku manera ku bo ta bisa ta manera un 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 otro BBO nan, nos ta bai hañando ku riba e dos puntonan esei, sin konta e resto di inflashon, un oumento di 10%. Esei esei no ta un teken bom, Patrick. Esei ta un un pagara ku bo a sende i ku bo sa respetá tu shòp e ta bai e ta bai kaba. Nos lo sigui e desaroyonan aki di serka. Señor Gomez, danki pa bo pa bo um, a comparti bo tempo rato cu nos pa asina splica comunidad um, a base tambe di bo conocimiento legal con e proceso aki, de ley aki tin cada otro um, y nos ta keda pendiente pa den siman si tin mas informacion. Tur cos bon. Ta Dello Gomez, bo abogado favorito, hunto cu nos awe den Enfoke. Ta un asunto serio, rumannan. Esaki ta e por zona, pasobra mi a comprende as e e sindicatonan ta preocupa, pasobra e lo tin un efecto. Ora bo bisa cu Por ehèmpel, si si e persona ku ta gana salario mínimo bo ta bai subi su salario ku 271 florin mas o ménos i ainda riba dje ta bin e oumento di salario mínimo basá riba e kambionan tur aña di kosto di bida etsetera i bo subi i a laga yega un 280, 290 florin pa luna. Bo ta komprendé? Esei ta pone ku si Alá ta gana 2000 florin, bo ta baña bo ta oumentá su salario. Ku ku ta un bon notisia p'e, no ta niun problema. Pero esun ku ta gana un tiki mas riba dje, por ta Alá ta gana mas kuné. Anto bo tin ku bai oumentá esei tambe. Ke men e efekto ku ta bin kuné tin un ripple effect ku bo tin ku bai oumentá tur salario. Anto i nan e mesun sindikatonan ta teme pa e situashon aki pasobra e por tin efekto ku e doño negoshi bisa nan wèl wanta si si e gastu ta bira asina haltu mi tin ku laga un par di trahadó bai kas mi ta bai kita un par di trahadó for trabou pasobra mi no por mi no por mi no por karg'é òf e ta bai bisa no mi ta bereken e dor den mi preisnan mi ta bai oumentá tur preis den supermerkado den tienda den pakus tur kaminda ke men Mi no sa precies ken a bin ku e idea aki, ta un un asuntu ku kuminsá bou di ministerio di Glenbert Croes. Glenbert Croes mes no ta ei awor ki mas, segun mi ta Rocco Chong awor ki ta ministro di labor. Mi no sa el a firm'é tampoko, mi komprendé ku esnan di Raad van Advies a duna konseho riba dje, SER a duna konseho riba dje, pero e ta kousando basta pregunta i konmoshon den e sektor komersial. Manera ku dèro ta pone den perspektiva. Si bo bai ku bankonan ta oumentá tur fee pa bo pasa bo debit card na na negoshi ku 2%, riba dje awor nan ta papiando di bin ku un oumento di salario mínimo ku ta bai monta huntu ku ta bai yega 8%. Anto yori tur kos ta subi ku 10%. Bo ta komand'é e bòm ku bo ta kriando ta un situashon masha masha fastioso mes i nos tin ku bai sigui di serka. Por eso na den promé instante masha bon notisia no, e persona ta masha oh ken no ke un oumento di salario? Pero bo ta bai oumentá tur salario den negoshonan awor di tur e trahadónan pasobra e un ta bai afektá e otro ku konsekuensia ku un dado momento ta bira impagabel pa e komersiante i spesialmente e negoshonan chikito. Kompanianan grandi probablemente no ta bai sin hotèl etsetera pero. Bo tin ku tene kuenta tambe no. Entonces tin biaha nos ta bisa, ah, hotelnan ku ta bai bon, turismo ta bai bon, pero hotel ta hende ku tin kuatshen, ochshen trahadó no. I si bo oumenta doshen salario mínimo den un hotel, por ehèmpel, e lo tin un efekto den e payroll fin di luna. So tur kos ta hisa, solamente bo ta bai hisa e salario mínimo, pero e gastunan, impuestonan ku ta bin mará na dje tambe ta bai haltu. Ke men Ban mira kon esaki ta bai tradusí den otro manera. Bo ta mira niun polítiko ta papia di e tema aki, ke men nos ta bai sigui puntra nan ora nos papia ku nan den e dianan aki ta kon nan ta pensá di bai atendé ku e asuntu aki di oumento di salario mínimo. A bira un or mas 43 minüt aki nan den studio. Mientras tanto nos tin informacion cu na web Aruba NV tin un candela. Esey ta e prome informe cu nos ta hayando. Kiko ta exactamente nos no sa, pero nos coleganan ya ta moviendo den e direccion ey pa asina atende y wak kico realmente ta pasando pasobra tin informacion cu tin un candela na web. Te awor aki nos ta den aire, nos tin coriente, nos tin tur cos, tur cos ta bao control aki banda, danki Dios. Shownan, e siman ki ta siman di locura anto Celtronics ta den Caya Grandi, si den Caya Betico Cruz 62. 62, Kaya Betico Cruz 62. Mi kier pa bo bishita Celtronics. Ora bo drenta Celtronics, ruman, bo ta bai haya un kargamento di flat screen TV, PS5, frishider, stof, microwave, freezers, airco, wasmachine i un special riba e smart TV nan. Shownan, ami ke, ami duna bo un konseho. E lugá aki ta bende kos ta bon preis. Hopi bon preis mes. Ami a konfirm'é. P'esei mi ta bisa bo, pasa e banda, buska bo flat screen TV, wak un kargamentu ku nan a haya aki, frishider, freezer na bon preis, PS5, tambe nan tin pa bo, stof, un kandidat, bluetooth headphones, Nan tin tambe celularnan Samsung, iPhone. Nan tin pa bo tambe eh, speakernan Bluetooth speakers, marca JBL y Skull Candy. Hopi con nan tin. Pasa un rato pasobra nan tin un locura di Black Friday y abo tin cu pasa na Celtronics pa busca di bo awe, awe y mañan. Probecha! Den Kaya Grandi nan ta situá. Wak e freezernan aki, wak e wasmashinnan, e stofnan, hopi bon prijs. Rice cooker i un kantidat di koman mas nan tin pa bo. Nan ta warda bo na Celtronics. Tene man! Medical Transport ta ei pa yuda bo tambe. Bo kier prepará pa fin di aña, bo ser kerí, yega na kas, fiesta, etc. Unda ku ta. Anto e tene difísil pa move òf trans pa haya transporte pasobra e ta medio difísil pa move su so, awel tene man Medical Transport ta yuda bo. Tambe si bo tin ku bai kumpra kos na supermerkado, bo tin ku hasi kualke responde, bo tin ku bai dòkter etc. Tuma kontakto ku nan awe 592 1043 i nan ta hasi e servisio aki pa bo sin problema. Nan tin asta e wheelchair transport. Tur esei ta servisio ku nan tin pa bo. Of lipsticks and heels Fashion Aruba prepara bo mes pa bo bisti fin di aña. P'esei mes mi kier a corda bo pa bo pasa e ta keda net pariba di Los Cafeteros einan e ta situa y nan ta cla pa atende cu bo cu bo pañanan e jeansnan for di Brazil p'e damanan luci jeans cortico jeans largo carson Saya y un blusa bunita tambe si bo ta bai lama, pañanan pa bo bisti pa bai lama, ariba bo zwempak cu bo bikini, nan ta bende bo bikini brasilero, tambe tin zwembroek y tin bermuda pa bai lama, termo bunita, tas, tur esaki bo ta haya na na Off Lipsticks and Heels Fashion Aruba cu ta keda net pariba di Los Cafeteros den e mall. Carniceria Central, bo ta buscando carni bo prepara bo cuminda pa fin di aña? Bay Carniceria Central. Nan ta habri di djaluna pa djasabra di ocho or pa diesdos or y mei y dos or pa shet or. Un surtido grandi di carni fresco, cabrito, carne, Galiña henté, galiña sin weso, karni porko, chorizo, sanger yená, rabu salu, karni sa, ribt salu, orea salu. Tur esei nan tin pa bo na Carniceria Central. 582 41 17. Yama nan i kla bo ta. Tambe Camini's Kitchen kier a bisa bo ku nan ta bai tin un tremendo anochi djasabra 30 di november di ochor pa diesdos or ku entertainment di un live and pop rock and blues band lokal. Ta bai tin special riba e bucketnan. Kushina bon surtí. i nan ta kla pa bo. Aruba kordando bo tambe ariba loke ta Panaderia del Pueblo. Bo ta buskando snacks p'e temporada aki, bo tin un fiesta, bo tin un selebrashon, dia di elekshon, bo ke sinta ku bo un grupo di hende anto bo ke mester snacks, Panaderia del Pueblo tine pa bo pa shen sesenta florin. Bo ta haya binti webu yená, binti flenshes, binti pan kasino, binti ban lorá. Anto pa loke ta snacks kayente, kroket, lumpia, balchi, cheese balls tambe bo ta haya binti di kada unu pa 165 florin. Probechá, bishitá nan, nan ta warda bo. Yama nan awe 582 19 15, WhatsApp nan 560 35 55 i kla bo ta. Wellness Float and Therapy, Esaki ta un enfoke holístiko ku ta pa promové salud i balansa den tur aspekto di bida di un persona manera mental, físiko, sosial, ambiental i emoshonal. Probechá, bai i tambe yama nan awe, WhatsApp nan, 743 13 19. Disminuí nivelnan di strès, mehorá outoestima, eliminá ansiedat, Rekargá energia, bo ke join i mehorá bo pas mental? Awel e ora ei nan ta kla pa bo. Smart System Security tin e alarma i e kamera di seguridat pa bo kas i pa bo negoshi. 588 4259 ta e number di telefon pa bo alarma i bo kamera di seguridat. Nos tin patruyanan riba kaya ku ta yega mesora. Island Finance ta ei pa bo. Bo mester un loan, bo mester plaka fia pa bo kumpli ku bo soño o pa bo kumpra kos o bo habri un negoshi, no ta problema. Island Finance ta ei i nan ta fofia bo te ku 30,000 florin. Oxi Plus, Awoki na Botica Dakota nan tin un special. Kumpra bo paki di Oxi Plus i haya extra sample special di Oxi Plus na Botica Dakota. Bebe Oxi Plus, kontrolá bo diabetes, sirkulashon di sanger i un kantidat di kos mas ku e ta yuda bo kuné. Asta bon pa bo bista, asta pa diabetes, Oxi Plus ta bo solushon. I kòrda riba Primito Pest Control, e raton matadó, flit paden, flit pafó i kaba ku tur insekto indeseá. Esei ta Primito Pest Control, e raton matadó. Nos tin tur insektisidanan poní den un bòter pa asina abo mes spuit i kaba ku insektonan ku tur molèster. Djaka, raton, fruminga, kakalaka, Muskita, tur kos, nos tin e solushon pa bo na Primito Pest Control, e raton matadó ku ta keda na Dakota, pariba di Subway i Nagico, einan e ta situá. The Impulse, e juice ku tei pa asina kita tur e grip ku abo tin. Drecha bo garganta, ginger juice, ginger lime, lemonade, lemon grass tea, tur esaki ta parti di e juicenan ku The Impulse tin pa bo. Na entre otro, Na Setco Boulevard bo ta haye tambe, tende. Tambe si bo kier e azeti coco di The Impulse ta bon pa hunta curpa y hasta bon pa cushina. Kooiman tey pa bo tambe, cora bon, arma bo cas paden y pafo cu Kooiman. Kooiman, si, Kooiman tey pa bo, arma bo cas paden y pafo cu Kooiman. Kooiman tin tur cos di construccion y cosnan cu bo tin mester pa drecha bo cas pa fin di aña. Gloria ta warda bo, pasobra nan ta bay tin Sinterklaas dia dos. Dia dos tin Sinterklaas na Gloria. Kumsa prepará. Ta bai tin regalo pa pa regalá. P'esei mes pa prepará i bin Gloria awe tambe si bo ke, pasobra awe tin restaurantnan di PF Chang. Nan tin Olive Garden, Sizzle, Let Us Eat, Pizza Pizza, Ice Cream, Starbucks for i tren pan kaba ta habrí. Bin ke muchanan laga laga nan hunga den Stay and Play. Tambe bo tin e Gloria Market pa bo shop bay gol. Tur esey na Gloria cu tin Sinterklaas tambe djadomingo dia dos cu nan ta warda riba bo ya fo'i trempan. Airtec, airco bo ta buscando? Airtec tin bo airco pa bo. Airtec, airconan probecha Black Friday, e Boreal, e Boreal tremendo airco, prijs di ganga 629 florin, e gri 829. Kumpra bo airco na Airtec. Probechá di e Black Friday. 583 9944 ta e number di telefon. Apex ta na Barcadera i nan ta warda bo tambe. Nan ta warda bo na Barcadera pasobra einan bo ta haya e cement, e klinkers, e pavers, santo pa basha, santo pa pleister, tur tipo di bloki nos tine pa construccion. Esei ta na Apex. Restaurantnan di wine and dine tambe t'ei. Anto bo ta kuminsá babou ya na Hadicurari ku Mumba. Desayuno, lunch, dinner i ambiente na Mumba tambe. Tambe bo ta haye na Aruac, bo ta haya Sopranos, Tango, Salt and Pepper, Fishes and More, Mambo Jambo, tur esei nos tin pa bo aya den e area di Aruac. Bishita nos na playa, ke pasa, tremendo restaurant i hopi chic. Tambe bo ta haya na Café de Plaza, bon restaurant tambe bo por saborea. I meskos mi kier a bisa bo ku nan tin Surfside Beach Bar tambe ta warda ariba abo. Pasa bishita nan, nan ta warda riba bo. Loto di dia tin un kos awe, un Thanksgiving. Humbo brother, mira aki, Pascal, mira aki. Thanksgiving di loto di dia. Un ganador garantisa awe. Probecha Thanksgiving roll down 150 mil florin awe. Corda pidi pa bo facilito y gana premio cash instantaneo. Y esey ta ke loto di dia di Thanksgiving, 150 mil florin. Probecha cumpre dos florin so, bo tin chance di gana 150 mil florin cu e roll down awe. Awe ta awe, probecha awe. Nos ta bay cu un break chikito, nos por bolbe, nos tin hopi informacion mas pa bo, pasobra nos ta, noticia ta cayente awe. Bo tabata sa cu na e momentonan aki mas cu 8000 pensionado ta cobra alrededor di 800 florin of menos pa luna? Bo tabata sa cu tin mucha ta bay scol mainta sin come? Bo tabata sa cu pa falta di vision di e gobernantenan awendia Nos enseñansa a keda tras pa falta di invershon den infrastruktura, material edukativo i rekapasitashon di nos maestronan? Bo tabata sa ku apesar di e seguro médiko general ku nos pueblo mester paga pa algun remedi? Ora ku bo polítiko faborito papia ku bo, puntr'é kon e lo remediá e problemanan aki. Aruba, vota konsiente! Esaki ta un mensahe di Stichting Jeugdelijk Bestuur Aruba. John Hart, number 12 riba e lista berde. Si bo ta meta ku hart, swai bo man pa mi mira. Bo ta mete cambio, John Hart pe por guia. Vamos tu cos, vamos tu cos, vamos tu cos. E lista berde, vamos tu cos, berde berde. Vamos tu cos, una chavo confianza, sigura nos acampara. Tu nuevo confianza, sigura nos acampara. Curazón. Perspectiva nobo. Pa pais 6 di december awor, Bota bo voto riba John Hart, number 12 riba e lista. Campañando den San Nicolas hopi ta puntra mes dicon awo algun dia prome cu eleccion nos ta anuncia e plannan aki. Ban bek na aña 2022 unda e terenonan di refineria worde entrega bek na gobierno di Aruba despues di tabatin diferente refineria na Aruba. For di nan gobierno mester a pensa kico nos ta bay haci cu e terenonan di e magnitud aki. Nos a haci un estudio, nos a traha un plan y nos a bay Merca pa wak e posibilidadnan pa cu e vision aki cu a resulta di ta uno sumamente positivo. Awe, shen aña despues, nos a tuma e decision cu nos ta bay desmantela e refineria. Nos ta bay crea areanan pa desaroyo industrial, lo construi un terminal pa barconan crucero, un marina pa yatenan luhoso y un proyecto di vivienda pa 2500 cas pa nos yunan di tera. Gobiernonan den pasado a purba. Nos gobierno tambe a purba busca un operador pa e refineria sin exito. Awor ta momento pa nos move on y explora e posibilidadnan nobo cu e terenonan aki ta brinda pa San Nicolas. Pa motibu di moshon di deskonfiansa aba bo persona komo minister, bo ta sinti esaki a desmotivá bo bo karera komo un polítiko? Bueno, laga nos bisa desmotivá no direktamente, bo ta sinta pensa así un rato, bo traha hopi duru, bo bo a perform hopi i bo ta haya bo propio koleganan di koalishon ta bai brasa un otro banda sin tin e rason tambe na manera inhusto Pa un baha bo como minister nos ta deal cune y manera mi a bisa nan na final dje reunion mi ta bay pueblo dia seis di december y pueblo lo papia cla. Aruba, e momento ta awor! Seis di december, si berde gana, Aruba ta gana! Cu bo confiansa, nos Aruba tin speransa! Avp, awor! Mi ta usando e caba pa un par di lumas. Mi tin problema cu bista, mi tin problema eigenlijk cu mi retina. Ora cu mi a cuminsa usa Oxyplus, mi a mira cu berdad mi wowo a claria hopi y tambe mi ta un diabetico tambe cu mi a mira bon resultado cune. Oxyplus a yuda mi masha hopi mes. Mi ta bebele tur mainta. E ta na mi energia. Mi ta recomenda Oxyplus paso e ta un bon producto. Si el a yuda mi, e por yuda abo tambe. Mi ta recomenda Oxyplus. Oxyplus na tur botica rond Aruba. Konosementu di importansia mará na sanger nobo ku un vos resonante. Bo tambe kier un chèns? Bo tambe kier ta parti di e mayan ku nos ta kuminsá awe? Hasi di bo talento, amor i pashon e sosten pa bo i bo sernan kerí. E mama soltera sostení den su afan pa duna su yu un mihor mayan ku awe. Hunto, grandi i chikitu, sin destinshon di religion, rasa òf sekso, hunto nos ta bai krea e trahadó balente ta importante pa ta parti di e perspektiva. E hóben aspirando pa su talento deportivo wòrdu rekonosí. Hunto nos ta bai krea perspektiva. Vota number dies, Marlon Sneek. Aruba, ban tuma accion awo pa nos ban biba miho. Ban biba miho, ban biba miho, cu accion, cu accion 21. Tres iniciativa di ley, e cambio ta cu accion. Pa un miho Aruba, esey ta nos solucion. Accion, sin dje no tin motivacion. Accion, pa un miho Aruba. Cu accion, vota p'e cambio. Cu accion 21 y progreso. Accion, ban biba miho. Cu accion 21. Aruba, ban vota consciente, Accion 21 p'e cambio. Sí, Aruba ta caro. Esaki ta locual cu realisticamente Partido Futuro lo kier haci den un prome tres luna di un gobernacion. Baha prijs di gasolin door di kita parti di e BBO cu tin ariba gasolin. Baha e loonbelasting pa ora cu abo haya bo payslip fin di luna bo tin mas placa directo den bo man. Hisa e belastingvrije voet pa menos hende mester declara e inkomstenbelasting. Hisa e reparatietoeslag pa e pensionadonan y tambe pa esnan cu ta gana salario minimo. Inicia un proyecto di subsidio pa instala solar panels ariba tur scol na Aruba pa eventualmente mayornan no mester paga aircogeld mas. Diseña e futuro di bo pais. Skirbi e soño di bo pais ku rais. Inspirashon pa bo nashon ta den bo man. Ban skirbi hunto e rumbo di nos mañan. Rais nos ta, rais nos ta, rais nos ta, kosechando futuro. Rais nos ta, rais nos ta. Rais nos ta cosechando futuro. Ningun soño ta muchu grandi, muchu menos sin importancia. Ora cu bo scribi bo soño cu rais, bo ta manifesta bo deseo pa nos pais. Rais nos ta, rais nos ta, rais nos ta cosechando futuro. Diseñando nos pais pa hacia un realidad. Ban nos bota fe. Aruba, nos pais ta den un crisis. Nos grandinan no por continua asina aki. Nan tin cu kies entre cuminda of remedi. Nos hubentud ta bayendo atras. Nos barionan ta kai for di otro. Kon por ta posibel ku nos ta propagandá un pais di sinku estrea ora ku nos hendenan ta biba den miseria? P'esei ku vishon, perspektiva i dedikashon, nos dies prioridatnan konkreto ta bai trese un alivio pa pais Aruba. Ami, abo i nos tur huntu tin ku trese e kambio dia seis di desèmber. Vota Stephanie number kuater ariba lista di avp. Sigur ku si. Yega na biehes despues di a traha henter un bida mester ta un privilegio, pero lastimamente na Aruba e sistema actual di pensioen ta yen di inhusticianan. Como PPA nos a scucha diferente opinionnan riba e problematica aki y den plan Nos Aruba binti 25, 2050 nos tin e solucionnan pa elimina e inhusticianan aki contra nos pensionadonan. Nos proyecto ta contempla aumenta pensioen di behes, vrijstelling di impuestonan, facilita e acceso na vivienda y remedinan pa nos pensionadonan. Ya ta tempo pa tur ciudadano di Aruba disfruta di e beneficionan economico di e isla. Vota PPA pa un Aruba mas prospero. Dia seis di december vota PPA pa un Aruba fuerte y uni. Hasi bo kos, De Florin Card Efectivo di CMB, bo tarheta di compras local. Un creacion unico, dinamico y specialmente pa bo. Hasi bo kos, e tarheta cu pagonan mensual confortabel, sin tur e gastonan adicional y sin complicacion. Hasi bo kos, De Florin Card Efectivo di CMB, bo amigo. Tur dia Eusebio ta biba ku hopi dolor. E ta biba den un penshun chikito ku no ta alkansá. Eusebio ta un diabétiko. E a pèrdè un pia i e otro ta hopi infektá. E no por paga pa e remedinan pa aliviá su dolornan. Gobièrnu stòp di paga pa esakinan, pasobra segun nan, nan no ta importante. Su dolornan ta un rekuerdo konstante ku pa gobièrnu Eusebio no ta importante. Ora gobierno nenga bo remedinan cu bo mester y laga bo den dolor, ta tempo pa nos bolta op cos. Nos tin un team y nos tin un plan pa aumenta e placa di pensioen cu 50%, percura pa cada ciudadano haña e remedinan cu nan mester. Ta tempo pa un gobierno nobo cu no ta bandona nos hendenan. Ban bolter cos cu fe, speransa y amor. Aruba ban vota dia 6, number 6, avp! Determina cu firmeza, turismo, enseñanza. Jennifer Arends Reyes ban cune, su puntonan ta enseñanza pa nos hubinan, economia y turismo pa miho mañan. Cu avp, vota p'e, t'e solucion, anotacion. 30 di november. 30 di november. Ta dia di celebracion den Centro di Bario Brasil for di 8 or di anochi. De fecha aniversario 45 di Musical Time. E presentacion special di OREO, Oreo, Mike Super Disco y Musical Time cu Daddy Phillips, Doodle Sofia, Claudius Phillips y Edwin Abad como invitadonan especial den nan front. Entrada Early Bird 45 florin obtenibel na Citgo Boulevard, Citgo Esso-ville, na porta 60 y pa bo mesa VIP yama 569 7460. 569 7460. Djasabra 30 di november t'e dia di festeha, t'e dia di ambiente y celebracion den Centro di Bario Brasil for di ocho or di anochi. Musical Time ta celebra su di 45 aniversario. Bon por keda afo, ni den djo! Ni den djo! Ni den djo! Con cu bay bin, nos ta cu Mervin. Con cu bay bin, nos ta cu Mervin. Con cu bay bin, nos ta cu Mervin. Con cu bay bin, ban nos vota Mervin. Un dama cu ta cla pa traha pa su pueblo. Esta mujer ama justicia social en atencion special. Mervin Guaya Rasta Bebé, Mervin Guaya Rasta Bebé. Bo compromiso ta cune. Ban nos vota Mervin Guaya AVP experiencia, íntegro y sincero. Cu corazón pa su. pueblo. Ban nos vota Mervin Wyatt-Ras, avp. Gana premio instantáneo ku Nagico Spin and Win! Tur kliente di Nagico por partisipá pa gana diferente premio, inkluyendo e premio mayor di gasolin pa henter aña. Bishita nos página nagico dot com pa abo tambe spin and win! Nagico, fast, fair and always there! Simianan ta planta, ban nos tur cosecha. Raiz a sali fo'i tera i a pipa lidera. Vot Raiz again, pipa diverti. Protect we nature, pa nos tur por sembra. Vot Raiz again, pipa diverti. Secure the future for the young and older. Hersel for the people, humble and a leader. Adulto na mayor, cu cuido y amor. Vot Raiz again, we cultivating. Stimando nos patria, escudo y bandera. Vot Raiz again, we cultivating. Tambe respetando pueblo su derecho. Ay, ban, ban, nos vota Raiz. Hunto logra meta. Raiz. Engrandece Aruba, union nos fortaleza. Vot Raiz again, we cultivating. Moving with dignity. Strong water, tree. Vot Raiz again, we cultivating. Our integrity, Ursel, the one for win. Clifford Heyliger number shete riba e lista di avp. Clifford Heyliger Ta manda get things done all the way. E ta trece un cambio den ley di labor. E no stop tur abuso contra e clase trahador. Honestidad, integridad. Clifford Heyliger. Trempan, trempan, ku notisia den bo planti man. Trempan, trempan, oh yeah, yeah, yeah. Koran digital mas grandi di Aruba ku lo kubri tur notisia. Ku mas pagina lokal i deporte tambe internashonal. Moderno te dimas, p'e lektornan ku ta pidi mas, mas. Pa bo keda informá i pa bo keda eduká. Yena ku informashon ku ta kontribuí na bo formashon. Trempan, trempan, ku notisia den bo planti man. Who you voting for? Alvin, Alvin Molina. Who you voting for? Candidato number 10. Who you voting for? Alvin, Alvin Molina. On the list of MEP. Alvin. Now things are real with you now. Now let's get them done. You like the project? Now get in line. Hurry up now. Now waste no time. Get this party started. Listen what the people say. say, say. Red dot for Alvin. Ah. Alvin, Alvin Molina. Who you voting for? Alvin, Alvin Molina. Who you voting for? Candidato number 10 on the list of MEP. Alvin. Fia placa pa loke bo ke. Island Finance. Bo por conta cu nos. Bo por conta cu nos. Vakantie cu famia, trecha auto, ocasion special. Kico cu bo ke bo ta haye personalisa. Fia placa pa loke bo ke. Island Finance. Bo por conta cu nos. Bo por conta cu nos. Ami, Dangui Oduber, candidato riba lista di mep lo keda inova y transforma nos futuro. Inovando, transformando nos futuro nos ta cla p'e en otro. Vota Dangui, Dangui, vota Dangui, futuro ta sigura. Number dos nos tey vota, lista hel nos tey vota, number dos nos tey vota, mep. Tey vota. Vota Dangui, Dangui, vota Dangui, futuro ta sigura. Vota Dangui Oduber, number dos riba lista victorioso di mep. Shona, manera nos a bisa un rato pasá, nos tabata pendiente pasobra ta tin un kandela na web i nos koleganan ta presente nan. Marco Espinosa di Cangaguala ta presente na web Aruba NV ke tobay tin kosnan andando. Laga nos haya e e e reportahe mesora di Marco. Bo ta mira tur hende riba pie nan moviendo rond i nan despues dje kandela ku tabata tin na web. Adelante Marco. Speed, danki pa e pase. Asina pues nos ta aki na web na Balashi. Meneer Open mira tin trahadornan como tambe polis. Un rato pasa a ta tin dos tankwagen di brandweer aki na e sitio relaciona cu un alarma di candela den un di e edificionan di e motornan di web aki. Nos ta pendiente pa haya mas informacion di locual ta e vocero, e relacionista publico Asha Dongen di web pa duna nos mas detayes riba kico a sosode aki na web. Pero ya caba meneer Open mira e situacion ta mustra uno di ta basta bou Control aki na Web Palacio. E trahadornan ta bezig haciendo algun trabou. Na manera bo ta mira ey cu forklift actualmente. Polis tambe na e sitio y como tambe bo por mira e diferente otro teamnan. Pasobra Web ta tin un team cu ta activa mes ora. Ora cu tin algo sosode nan ta activa mes ora pa asina aki nan bay over na contene e situacion. Den caso aki aparentemente loke nos a bin comprende extraoficialmente ta trata un situacion di candela cu lo a surgi den e edificio aki na Web. Water Energie Bedrijf aki na Balashi. Detayenan ta un tiki ainda vaag, nos no tin mucho informacion relaciona cu esaki, kico por a sucede mas exacto y ya nos ta pendiente, nos tuma contacto caba cu e relacionista publico di web cu a laga sa cu e lo duna nos un briefing den cualkier momento y nos ta keda pendiente actualmente speed pa wak si nos por haya e briefing aki live for di e relacionista publico di web mirando cu ya bo ta mira si cu e situacion a wordo conteni. Nos no sa si esaki por a impacta e produccion di coriente. Nos ta mira si cu ta un edificio manera cu bo mira cu ta mustra cu tin trabounan tabata andando of algo por el estilo den e gebouw aki. Nos sa si e edificio aki tambe ta uno cu tin of ta actualmente den uso of pasobra bo mes sa e nan a haci diferente upgrades pa locual ta e planta aki di water energie bedrijf pa locual ta e motornan racer etc. Nos ta pendiente un bia mas di cualkier detalles cu nos tin pa nos drenta live cu esaki. Comprende awor aki Speed cu nan no por verifica ningun detaye ainda, mester bay verifica esakinan. Nos ainda nos ta bay keda un rato sigur ta wardando riba e informe oficial di web pa locual ta e tema aki di e candela cu a surgi mas o menos un mei ora pasa riba e instalacionnan di web aki na Balashi. Marco, mientras tanto, Patrick, back pa studio. Marco, bo ta scucha mi? Bo ta scucha mi? Bo ta scucha mi, Marco? Eh, Sí. Ok, bo te deci coriente bay algun caminda si pa via esaki, no? Caminda coriente por a drop cualkier caminda. No, te con leu cu esey ta e caso. Nos no a tende esey relaciona cu si tin un situacion cu e manera mi explicao si impacto cu por a produci riba e produccion di coriente. Te con leu esey no a wordo informa na nos cu tin un situacion di coriente ni Elmar ni web a informa nos riba esaki pero manera bo ta mira si tin basta personal di web aki presente pa asina aki mira y percura cu e situacion aki bo ta mira leu aya speed mira hasta brandblusser cu bo ta mira na suela ey sumen pa bo. Por mira e cual ta e aparatonan di candela cu tin eynan como tambe e locual ta e yama e coy atrobe. Hidrant. E hidrant. Brandblusser en todo caso bo ta mira eynan e hidrant tambe pero mi ta mira cu nan a usa e hidrant si. Ta mira awa tambe e ta mustra cu e tabata toch wel kisas un candela pero no un candela feroz kisas cu nos por a pensa. Dus, pero si ta tin un situacion cu a urgi aki na na web cu a rekeri presencia di por lo menos dos tankwagen aki un rato pasa nan a sali for di sitio aki. Pero tur cos ta calmo si aki na web y pone bo ta mira e situacion aki ya awor aki nan ta bezig mi ta kere cu e trabounan pa bay haci limpi e area cu lo a lo a pega candela aki den e facilidadnan di web speed Patrick. Danki pa informacionnan aki Marco, nos ta bay keda pendiente. Te asina leu nos no a tende ku koriente a bai ningun kaminda. Nos tin informashon si ku na web mes nos tin varios hende eksperto lokal ku ta atende ku ku e e proyektonan. Mi ke sa tin un dolor di kabes pa paga segun mi a paga overtime of ta kiko. Nan a disidí di trese un sèt di hende for di Repúblika Dominikana pa traha. Mi no sa si nan tin permiso òf nan no tin permiso, pero nan tur ta yega ku V-wagen, mainta trempan na e gate prinsipal, na e main gate di Web Aruba NV, un kantidat di dominikano ku nan a manda buska pa bin traha riba e plantanan ku i lagando e lokalnan mes afó pa hasi e trabounan, e nan ekspertonan lokal di hasi e trabounan aki. Pues, esaki ta informashon ku nos ta hayando. Ultimo dianan aki siman ki nos ta hayando informacionnan aki. Mi ta kere nos mes ta bay dianan aki stand by na gate, anto mainta trempan wak nan yega pa nos graba nan pa mustra nan mustra Aruba cu na Aruba nos aparentemente nos hendenan local cu tin expertismo ta wordo laga un banda y ta trece hende djafo pa bin traha na e plantanan ku tin den web. Pues esei ta loke nos tin. Paskel, nos tin mas bishita aki nawe. Nos tin hoog bezoek awe. Tin dos or mas diesocho minuut den studio nos tin Jeremy Erasmus. E ta kandidato number shete riba e lista di Partido Futuro. Ta hunto ku nos den studio. Jeremy, kon ta bayendo ku kampaña, hermano? E ta bayendo hopi bon. Masha danki pa permiti mi pa pasa den boso show. E kampaña ta bayendo hopi bon. Mi ta gusta Pasa rond den di cas pa cas, bario pa bario, y cu hende ta bisando mi, ey, mi ta mi ta wak bo videonan, mi ta wak bo ta papia over di topiconan cu ta relevante na nos, e ta e ta echt spreek mi aan. Tin par di hende bisa, abo ta e unico persona ta papiando over di e problema di vivienda, por ehempel, e in in desigualdad cu tin den esaki, e gewoon keep it up, motivacionnan links y rechts, y mi ta sinti cu tin un aire berdaderamente pa cambio. Ku e komunidat di Aruba kier. Ta algu ku bo ta eksperensiá ora bo ta bishitá hende? Sí, e ta e ta un komentario komun ku ta bo sa ta basta, nos mester di un kambio, nos mester di aire fresko, nos mester un kambio real, nos no ta para mas pa promesanan ku nos no por kumpli kuné. I e ta ègt e komentario ku ta mas frekuente ku mi ta haya den komunidat awendia. Kiko ta Kiko ta un kambio pa bo? Ora bo ora bo pueblo bisa abo nos ke un kambio, kiko abo ta feel? Honestamente e ta ber e ta bai over di e partidonan grandi mi ta kere ku ta goberná Aruba pa e ultimo dekadanan. Mi ta sinti ku mas ku nunka tin un gana berdadero pa haya sa kiko bo plan di gobernashon ta. Kiko bo ta bai hasi, ki ora bo ta bai hasié, den ki time frame. Nan ta puntra links y rechts bo plan di partido. Mi ta verwijs na e ora na e website di mi mes ta jeremyerasmus dot com. E riba bo por mir'é. Tin futuroaruba dot com tambe bo por mira e plan di partido. Pero mi ta kere personanan en general kier hasi un desishon informá. Mas ku nunka no ke tende promesanan ku ta djis sinti bon òf zona bon, pero ku berdaderamente ta realisabel. I esei ta e kaminda ku nos ta awor aki. Ora bo bishitá kas di hende, kiko ta e tópiko òf e tópikonan ku mas ta resaltá? Kiko ta loke ta biba efò den komunidat? Souiso tur polítiko ta papia di dje. E e kosto di bida, pero mas bien e no ta e kosto di bida, e ta e falta di poder di kompra ku tin mester. Pasobra kosto di bida ta uno, kosto por ta haltu, pero si e poder di kompra ta match esei, E ora bo no tin un problema. Dus e ta ègt e poder di kompra. I una bes papia ku e personanan ta den diálogo, bo ta yega na e punto ku bo sa nos tin ku enfoká hopi mas ariba kon nos ta bin redusí nos gastunan. Redusí nos gastunan hopi mas ku subi ingreso. Dikon mi ta bisa esei? Partido Futuro ta e úniko ku eigenlik bisa no, nos ta kontra di subimentu di minimumloon. Mi a tende awor i ta papiando den e show i abogado Dello Gomez tambe a toca e tema aki. E ta un tema cu durante debate lider di partido Gerlin Croes a menciona cu una bes a puntra si of no bo ta pro minimum loon subiele, el a bisa no. I nos a hayo hopi critica pa esaki. Entonces mi ta contento cu tiki tiki e noticia ta saliendo den comunidad ku i e komprenshon tambe di komunidat ku si nos sigui subi e minimum loan kada bes, bo ta subi e preshon riba komersio kada bes, esaki ta bai bèk den e preis di produkto i servisio, i aki par di aña nos ta papiando over di e mesun issue atrobe. Dus nos tin. E no ta yuda. E ta un siklo irealístiko pa kontinuá kuné. Esei ekonómikamente Tur hende kier wak e nan nan salario subi, pero si e kosto subi mas ku bo salario, e ora bo poder di kompra bai atras. Dus esei ta bai na e argumento ku e no ta bai nesesariamente na e kosto di bida, ta bai eigenlijk na e poder di kompra. Kon nos ta bai krea efisiensianan den gobièrnu pa zòrg ku bo plaka di belasting ta wòrdu mihó usá, ku e ora por tin espasionan pa por brinda e alivio na e komunidat, duna nan a traves di, por ehèmpel, nos ta bisa Nos ta kontra di minimum loan, oke, kiko ta e solushon e ora? Awèl, ban duna esnan bou di 2500, ban ahustá nan reparatietoeslag. Esaki ta sali for di e fondo di gobièrnu e no ta pone un preshon èkstra riba komersio. Ban, no ban pensa solamente riba esnan ku salario mas abou, ban pensa tambe kon nos ta bai baha loonbelasting pa e personanan ku ta riba di e belastingvrije voet. Ban zòrg e ora ku e nan tin mas plaka den nan kartera. Ban zòrg ku nos por baha gasolin sea via redusí e azijn, e aseins òf e schakel di BBO. Anto esaki ta un impakto direkto pa tur persona ku ta tènk i tambe pa komersio ta redusí nan kosto di hasi negoshi. Esaki ta reflehá den un preis mas abou di produkto i servisio. Bo ta sinti ku tin kasnan ku falta kuminda pasobra tin fundashonnan, mi ta daba un ehèmpel, Kiwanis, Leadership pa di hóben ku tempu ya tabata nan tabata young entrepreneurs di Kiwanis, awor ki nan a bira young professionals, segun nan a bira mas grandi, pero nan ta ketu bai aktivo i nan a bisa nos ku nan ta bai hasi nan bèst pa entrega shen, no basket, pero shen, shen kaha yená ku ku kuminda pa wasi wanta un luna i pa e muchanan mas tantu nan ta focus pa nan por kome fin di aña i pero nan hay un lista di 300 pero no ta na ta ta skol a mand'é no skol i mi ta sinta aki nan dos dia pasá segun mi ku Josy van der Biest nan a nan a tin un lugá ku ta yuda hende den Kaya Grandi pa paña etcetera i hende ta yega anto e muchanan ta puntra si bos tin kuminda tambe pa nos nos tin un situashon hopi serio bo a topa ke problema aki na kas na kasnan? Kas pa kas esei ta un problema masha grandi mes bo ta wak den nos grandinan bo ta wak na famia kosto pa kria famia a bira halto, kosto pa naschoolse opvang ta halto, añadi esaki ku e kosto di kuminda si bo tin mas ku un yu e ta bira mas peso. Tur esakinan ta add on. Mi ta kontento ku Speed ta menshoná esei pasobra den pasado mi tabata forma parti di Kiwanis tempu e tabata Young Professionals i esaki tabata un di mi proyektonan preferí. E ta yama Christmas in a Box. Na final di aña nos ta kolektá komestiblesnan para pafó un supermerkado, kolektá esakinan yena basketnan yen yen. En bèrdat ta rònt di shen basket I bo ta bai na sierto kasnan ku bo ta sinti e doló di e personanan aki, ta famianan, hendenan humilde, klase trahadó, mama, tata ku tin dos trabou, e plaka no ta yega. I e ta un un peso enorme pa nan i hopi bia nos ta papia di problema sosial, problema sosial ta bin òf e ta gelinkt direktamente ku e problema finansiero hopi biaha. E ta un doló ku nos ta mira di kas pa kas. I e ta algu ku nos tin ku atendé kuné urgentemente. Eigenlijk, mira kon nos por proveé e solushonnan berdadero usando fondonan di surplus di gobièrnu pa por invertí bèk den pueblo kaminda nan mester di dje mas. I hopi bia nos ta papia por ehèmpel di tur tur elekshon segun mi nan ta papia di subi salario mínimo. Pero bo a mira ku nos a yega na un solushon berdadero? No. Dus. Ki dia nos ta bai papia over di kon nos ta bai yuda por ehèmpel famia? Famia den e kaso ki tipo di asistensia nos por brinda nan sea via di un school lunch program ku ta duna kuminda na e muchanan tur dia, bo ta mitiga hamber asina, e ta un kosto ménos pa e famia, mas o ménos un doshen pa doshen sinkuenta florin ménos di kosto na kuminda Per mucha i e ta un solushon ku ta un tiki kreativo pero ku ta bai direktamente na na esnan mas afektá den e kaso aki. I nos ta papiando over di e ratenan di baby ku ta nase. Kua mayor awendia ku e kos di bida aki ta pensa ku ey mi ke bai haya un yu òf mi ke haya mas ku un yu? Nan no ta hopi. Mayoria friends di mi ta bisa no nan no ke yu. I por nos ta bai take care di nos penshonado den den futuro si no tin sufisiente hende pa suplementá, añadí na e fondonan di penshun den futuro si no ta hañando sufisiente yu. Dus ki berdaderamente nos ta bai hasi pa aliviá e famianan na Aruba? Ya. Asina mes tin algun kos ku den pueblo mi ta sinti ku ku ta preokupante i mi ta bai pasa un parti awor aki di un promoshon. Anto na momento ku esei pasa lo mi ke bo reakshon riba djele. Djis pone atenshon un rato riba dje. Dia seis di december tin eleccion na Aruba. Bo voto ta crucial pa determina futuro di nos pais. Haci bon uso di bo derecho. Vota pa Aruba. Vota pa nos naturalesa. Vota pa nos bienestar. Vota pa No Mas Hotel. Jeremy Erasmus, number shete riba e lista di Futuro, un partido nobo y cu ta bay eleccion dia seis di december. Señor Erasmus, kico bo ta, ki ta bo reaccion riba un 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 promocion asina aki? Nos mester tin un bon balansi over di e limitacionnan cu nos ta add na nos economia. Si nos ta papiando di no mas hotel, Kiko nos ta bay haci ora ei pa otro pilarnan economico? Nos como partido ta para pa nos no mas hotel, pero nos no ta exclui por ehempel boutique hotel. Paso e pero hotel den e magnitud aki cu a ser crea den pasado, absolutamente cu no. Pero si bo papia cu personanan den por ehempel den den San Nicolas, anto bo ta bisa nan no more hotels, period. Nan ta bisa bo ke kon nos ta bay desaroyá e ora. Entonces nos tin un bon balansi di kiko nos ke logra akinan economicamente pa zorg ku desaroyo di Aruba no ta wòrdu stagná. Dus nos ta para pa bin sí no more hotels, no more condominiums den magnitud aki, pero mira kon nos por sí permití pa boutique hotels, Kambernan di, ban bisa dies kamber, ocho kamber, den gebouwnan den sentro di siudat por kontinuá. Pasobra nos ta papiando akinan di desaroyo ekonómiko i n'e momento aki nos no a krea otro pilar ainda. Nos ta papia kuantu ku nos ke di agrikultura komersial, por ehèmpel, komo un pilar ekonómiko. Nos por papia den futuro over di fintech, desaroyá por ta un industria kreativo na Aruba, implementá insentivonan pa krea mas di industria di enseñansa, por ehèmpel. Pero na e momento aki turismo ta nos kuki. Kiko nos ta bai hasi ku por permití e ora nos arubianonan tambe forma parti di e desaroyo ekonómiko aki? Si nan tin un gebou den sentro di siudat, nan ke hasi un boutique hotel. I mean, ken ta nos pa para nan? Esei ta e balans eigenlijk ku nos ta buskando. Ya. E ora ei ki, bo na final, kiko t'e mensahe bo ke manda p'e komunidat, e mensahe p'e hendenan ku bo kier pa haya konfiansa den bo i depositá e voto pa number shete riba lista di futuro djabièrnè dia seis di desèmber? Komo un hóben, pa mi e ta importante pa nos balansá kuida nos grandinan i no perhudiká e próksimo generashon. Krea solushonnan sin ku ta perhudiká e próksimo generashon. Mi kier pa nos enfoká ariba solushonnan ku ta realístiko, ku den e kaso di nos grandinan bo por ahustá e reparatietoeslag, por ehèmpel, pero hasié na un forma responsabel. Pero dunando nan e sèn solamente no ta bai yuda ku e magnitud, e komplehidat di problema ku nan ta enfrentá. Nan tin problema di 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 transporte, e konekshon sosial nan ta faltando. Mi ta topa demasiado grandi den barionan ku tin limitashon, no por stür outo i nan ta pegá na nan kas. I esaki ta bai nifiká ku nos mester krea un solushon kombiná ku un reforma di transporte públiko, kombiná ku kreamentu di mas sentro di kuido i pasadia. Pero kon nos ta bai hasi esaki si e fondonan di gobièrnu ta limitá? Gobièrnu mester mira kon nos ta bai krea insentivonan den partnership ku sektor privá, ku e fundashonnan pa krea solushonnan berdadero ku ta realístiko pa nos solushoná e problemanan aki. Dus m'a menshoná e kuido di e grandinan, nan entrada, transporte públiko pa bin ku reforma pa esaki. Mi ta papiando hopi ku entrepreneursnan yòn ku ta mira e nesesidat pa tin mas fasilidat komersial pa nan tambe por ehersé nan negoshi den un forma ku no solamente esnan ku tin plaka por kuminsá un negoshi, pero e ta mas fásil pa nan kuminsá i drai nan negoshi. Nos mester bai krea e diálogo fiskal nesesario pa por simplifiká nos sistema di belasting. I na final nos mester zòrg kon nos ta bai krea e efisiensianan den gobièrnu nesesario pa gobièrnu spar plaka, pasobra tantu bal nos ta kobra asina hopi plaka na belasting, pero e ta bai na un sistema. di un sector publico cu ta demasiado grandi pa nos isla. Y ami como candidato ta mira con tur e cosnan aki ta interconecta cu otro. Pasobra bo placa ta bay primordialmente na paga debe y paga belasting. Pa, dus bo belasting ta bay na paga debe y pa paga pa e salarionan di sector publico, goederen en diensten, tur e cosnan aki. Dus si nos ke papia berdaderamente over di Kon nos ta bai pone bo plaka traha mas mihó pa bo? Nos mester ta realístiko tambe riba ki solushonnan nos mester krea, ki efisiensianan. I e ta bai hopi mas leu ku djis e e e e den e kaso aki e belastingnan, pero e ta bai tambe na e invershonnan por ehèmpel den deporte ku bo ta mira no ta yega serka di e hóbennan. I akinan ta ègt berdaderamente kaminda nos tin ku enfoká mihó komo gobièrnu Pa tin e persona sentral berdaderamente, nos mester zorg e plakanan aki ta yega mas serka di e hoben. Dus ki solushonnan ta realístiko na e momento aki? Atende, hopi ta papia di subi penshun, pero den e sumanan ku nan ta papiando di dje, ki burako nos ta willing pa tapa dor di krea un otro burako? I esei ta algu ku nos no ta papiando sufisiente di dje. Pasobra si bo no ta tin e fondonan disponibel den bo presupuesto, ta fiansa extra bo tin ku bai hasi pa bo por finansiá tur e promesanan aki. Dus ami no ta papia di promesanan ku ban bisa ta promesa falso manera hopi hende ta bisa. Mi miedo ta ki lo ki lo pasa si e promesanan aki bira realidat sin no a krea e efisiensianan nesesario den gobièrnu pa por logra nan. I nan ta kaminda Partido Futuro i ami komo kandidato kier ta e diferensia. I nos mester ta e diferensia bayendo padilanti. E poder ta den man di kada un di e votadornan di e seis binidero. Ta Jeremy Erasmus, e ta kandidato number shete riba e lista di Partido Futuro i e ta konta ku bo sosten, bo a skucha su idea, bo a skucha su plannan, bo a skucha su vishon. Si bo ta kere ku bo ta mira bo mes den dje, Anteori basha bo voto djabièrnè seis di desèmber riba number shete riba e lista di Partido Futuro. Lucky Seven riba e Partido di Futuro, Partido Futuro. Danki señor Erasmus. Tur kos bon ha. Éxito ku bo kampaña. Ta dos or mas 35 minüt. Nos un kaba ainda shownan. Digicel tambe ta lansa un kampaña Sonrisa di Oro. Ateki pa bo, lans'é ku hopi smak. Sí, nos ta super excited cu awe nos por a trece back pa Aruba despues di un aña un conferencia di prensa unda cu nos ta lanzando nos campaña di fin di aña. Manera cu e usuarionan di 24 ora sa, Fin di aña ta un temporada no solamente di compras cu bo ta regala bo mes, bo famia, regalo bo kerstboom, pero tambe un mensahe pa comunidad cu comparti sonrisa. Nos ta hunto ultimo luna di aña, bo goalsnan cu bo ke accomplish y kico mas miho cu ta conecta cu data ilimita. E campaña aki nos ta lanzando e awe 27 di november 2024 y e ta valido te cu 3 di januari 2025. Y durante e dianan aki cu mi a menciona nos lo ta bay tin Promocion ariba telefon, dus nos tin Samsung A 25 completamente gratis, nos ta bay tin regalonan, tur e usuarionan nobo cu lo join e DigiFam, e famia di Digicel, ta haya pa participa den premio semanal y tambe nos ta regalando manera airbuds y cosnan asina gratis pa nos cliente nobonan. Corecto, nos tin nos plan mas popular actualmente ta e plan di 155 pa luna, esey ta ofrece A 25 completamente gratis. Kico e plan ta encera? Unlimited data, yamada ilimita pa Digicel mas e 500 minuut ku bo por yama kualkier otro proveedor. I tambe nos e mihó plannan ku nos a bin ku nele ta e share plans, share two, share three òf share four. Ki esei ke men ta e share two bo ta paga 130 pa persona, dus eigenlijk bo ta haña un rebaho. Riba riba e plan ku eigenlijk ta 155. Kual ta ofresé tambe e mesun unlimited data, unlimited calls digi pa digi i e yamadanan pa otro proveedor tambe. I e ta enserá tambe ku sms den djele. Ok, y e share 3 ta bira e ora ei 118 florin pa cada un. Dus bo ta haya un rebaho mas grandi ainda. Y e share 4 ta bira 110 pa cada persona. Dus si bo pensa bo mes bon, como famia, mama, tata, yu, bo por haci un share, un share 4, anto bin seca nos na Digicel, unda cu tin e Miho servicio. Sigur, por pasa na cualkier localidad, San Nicolas, Boulevard of Tanki Leander, locual nan tin mester ta nan ID valido, nan prueba di adres y si bo ta cobra pa luna bo dos ultimo payslip y si ta pa quincena, cuater ultimo payslip. Y una bes cu bo trecele, den un rato nos ta ofrece bo tur e miho servicio pa bo por keda cla den un rato y ora. Kompartí bo sonrisa, e sonrisa di oro pa fin di aña ku Digicel. Esei ta e kampaña ku nan a kaba di lansa. Kòrda bon ku djasabra bo ta bai tin un fiesta grandi den sentro di bario Brazil, rekordando 45 aña di Musical Time. Ta bai tei Chicho Kok ku su kanshon Keda So i tambe otronan manera Sherby Maria. Ta bai tin tambe diferente kantante, Claudius Philips, tur e hendenan ku forma parti di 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 Musical Time den pasado ku kanshonnan inolvidabel lo bai ta presente. Ke men lo hiba bo den un tempu hopi dushi ku hamas lo bo lubida. Buska bo teket ta Setco Boulevard, Setco Esovil, pasobra djasabra awo e fiesta aki lo bai ta. I kòrda riba e loto di dia, e Thanksgiving Roll Down, 150 mil florin, ganadó garantisá, awe ta dia, tene ku dos florin so, bo por dal e premio di 150 mil eldo awe, 150 mil florin, 150 mil florin, ku dos florin awe, Kumpr'é, rasp'é pa bo gan'é. Bai busk'é na kualke un dje rebendedornan, Setco Boulevard tambe bo por yega. Bo ta haya mi amigo Norman òf kualke un dje koleganan ku tin einan, Jandrey, un dje hende nei. Inki tur dje hende nei ta ei kla pa bende bo. Asta Maria por sali di patras bin bende bo loto. Pa bo dal e premio awe duru duru aya Ku Lotto ku su roll down di 150 mil florin i ku dos florin so bo ta dal e premio grandi aki awe. Un Thanksgiving roll down, un regalo ku ta di Lotto so bo ta haye. Aruba den studio na e momentonan aki mi tin Clifford Heiliger, kandidato di avp ku tambe ta kampañando i awe t'ei pa konta bo ki tur e ta pasando aden i ya kaba den e last lap di kampaña pasobra otro siman Ta elekshon djabièrnè. Mañan na ocho dia ta elekshon. I kon ta bayendo Clifford? Kon kos ta kanando? Bo ta kontento, satisfecho? Bo ta konvensí ku bo sa bai bòlter kos? Kon por laga? Bon tardi Sfit. Kon por laga? Nos ta kla pa bòlter kos, pero no djawo, di hopi tempu kaba. Bo sa, mi ta skucha diferente di e interviewsnan over di e dianan. Te momento bo sa wara. Sí, sí, paso si bo si bo wak bon avp tin su djes puntonan di atencion hopi prome cu gobierno a cay. Y e djes puntonan nos un chupa efey nos dede, nos a bay cas pa cas, avp ta ta bishitando comunidad for di hopi tempo caba. Y djena nos a bin cu e djes puntonan. Y bo ta wak cu e djes puntonan ta ta corecto, paso ke a pasa? E pueblo mes ta exigiendo di e otro partido politiconan pa nan papia di e dies puntonan cu avp a trece. E costo di bida halto, e situacion cu e pensionadonan, e salarionan abou, e falta di di vivienda, e asunto di fintech, e debe di e nuebe shen miyon. Mi ke men asina mi por bay door Avp a a set e bar, anto tur hende awor ta lucha con nan ta fit, te hasta nan ta papia di cu nos plannan ta iresponsabel, cu mester wak unda ta bay saca e placa y tur e cona. Y y ke men e ta tristo cu nos nos tin cu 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 wak locual ta sucediendo awor cu politiconan ta reaccionando Den lugar di di ta prepara di y keda para riba nan punto. Nan a bisa cu esaki ta un eleccion di contenido, pero nan ta reaccionando riba e contenido di avp. Nan ta reaccionando locual avp a trece dilanti. Dus mi no ta wak nada nobo di e partidonan chikito of nobo cu nan ta yama nan mes. Avp a bay bishita cas pa cas. Avp a papia cu e pueblo. Avp a haya sa kico e pueblo tin mester di dje. I bo sa kiko ta tristu no? Speed m'a skibi un artíkulo ku yama Sin Gevoel i bo ta realisá ku nos tin gobernantenan tur awor ta mustrando bo dikon bo nos no por subi e penshun di nos grandinan, dikon nos no por duna reparatsie toeslag, dikon nos no por hasi X, Y, Z. Tur bo ta tende ta e dikon, no, nos tin ku wei wak, e debe, e kiko, e kuantu. Segun ami, komo polítiko, bo ta representante di pueblo. Bo tin ku wak kiko pueblo tin mester. Anos ta organisá nos sosiedat basá riba e deseonan di pueblo. P'esei nos ta nos ta bai elekshon, p'esei nos ta wòrdu elegí. Leinan mester wòrdu kambiá pa asina ki reflehá e pensamentu i situashon di e pueblo ta pasando aden. I awor aki esei no ta e kaso. Pueblo ta pasando hamber, anto bo ta tende politiconan ta bisa, ah no, nos no por aforte. Pensionadonan ta sufri, no, si nos duna nan mas, e ta bai ta iresponsabel. Straño, esunnan cu ta bisando esei si ora nan bai cu pensioen, nan ta bai tin un pensioen hopi bon. Nan no ta bai tin cu biba di ocho shen of mil of 1200 florin pa luna. Dus e ta hopi facil pa nan papia, pasobra e no ta costa nan nada. Pero Ora e grandi ei tin ku biba di 800, i mi ta duna un ehèmpel di lokual mi a skibi tambe. Mi a bishita un kas, un señora a yama mi pa papia ku mi, anto el a papia anto e ta bisa, Clifford, ántes mi por a lora lora ku 800 florin pa luna, pero awor aki mi no por mas. E di, M'a bai di ta un profeshonal pa ta un mendigo. Señora su gemut ta yena gana di yora, e señora ta tin. El a bai di ta un profeshonal, e orguyo ku e ta tin di el a traha duru tur su añanan, el a kontribuí na komunidat, awor ku 800 florin pa luna e ta na e ta redusí na un mendigo. E di, ora un hende puntra kiko e kier, e ta bisa, Djis duna mi kumpra fruta pa mi, pasobra ami no por afòrt e fruta. Mi ke men, Komo polítiko e kos ei mester hasi bo algo? Mi ke men e kos ei ki something is wrong. Pero ami ta ami ta sinti ku nan no ta kanando, nan no tabata skuchando e pueblo, no ta moviendo den e pueblo. Enton mi ta kere awor aki mi ta sinti ku nan a haya e real check. Si, nan hay un backlash, nos ta bisa. Un backlash. E pueblo a laga nan sa ku e e penshun ei nos mester di dje. E seishen, sheteshen florin ei nos mester di dje. Si e no ta hasi nan riku, pero e ta trese alivio si. Nan ta bai kas pa kas, nan no ta wak e situashon di e hendenan. Anto mi ta kere e e ta bunita tur e pensamentunan ku ku nos mester ta ke palabra nan ta usa realístiko nos mester no tur e palabra bunita nei no ta bai duna e penshonado pa yuda e paga su debenan, paga su awa i koriente, su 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 hür pa e kumpra koi kome. Hopi di nan por ni sali mas pasobra nan plaka un ta resta pa bai Sali, si nan sali ta djis kana pa nan sali fo'i kas. Mi ke men ta esei nos a nos a redusí e hendenan ku a traha pa nos? Mi ke men e tipo di konan ei mester stòp. Nos grandi eventualmente nos tambe ta bira grandi, Speed. Sigur nos tambe lo yega nan. Aha, anto what then? E e e e pensa, bo sa mi ta mi ta wak algo hopi hopi straño, hopi pekuliar. Bo sa e AZV ta tin un surplus, right? Anto e bo ta skucha señor Edwin Jacobs i gobièrnu i tur hende ta bisa, no, e surplus ta pa asina nos por nos por garantisá ku tin AZV pa den futuro. Nos ta pone hende sufri awe, nan por haña nan remedi, hera Dios Dios sa nan ta muri, pero no ta nada ku nan muri òf nan no tin, pasobra aki binti, trinta aña nos ta bai resta plaka pa e otronan si no muri. No, tòg nos tin ku deal ku e kos awor aki. Nos mester solushon awo. Nos mester perkurá pa nos grandinan awo. E, e, e debe pa nos yunan, nos yun, nos tur, nos ta pagando e debe di nos mayornan, nan a paga debe di esnan promé ku nan, i nos yunan ta bai paga esun di nos. Tanten ku un pais no paga su debe ful, na Hulanda nan tin debe tambe. Dus, dus mi ta kere e, e, e manera di pensa nos tin ku kambia. Kon nos ta bai solushoná e problema pa nos pensionadonan? No djis awe, but on the long term. Avp a bin ku un penshun general, pero e ta for di kiko 20, 11, 12, 13, somewhere ei bandanan. Dus e ta bai dura un 20, 30 aña prome ku e prome hendenan ta ègt disfrutá di un secundaire penshun. Pero avp semper ta trahando, no, riba nan nos ta tuma medida awo pa mehorá e situashon, pero semper nos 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 akshonnan tin efecto positivo in the long run. Turismo awe cu nos ta gabando di dje, danki Dios na e plan cu avp ta tin. Hopi bon. Y como ta bay sigui dianan aki, señor Heyliger? Oh, den. Boso ta sosega? No, no, bo sa, guia ta bay den cinco awo. Esaki te, ta flur ta flur e pedal y bay ta bay, paso tin asina hopi tereno pa cubri, asina hopi necesidad y Te si te na ultimo dia bo tin ku bai skucha hende, papia ku hende, splika hende. E hendenan ta yama bo pa skucha nan. Hombo, nan kier papia ku bo. Nan tin doló. Si, nan kier papia ku bo pasobra. Wak, ora nos papia kinan ku no por duna e grandinan ku ta ku avp avp ta primiti kosnan ku no por e nan nan ta nan ta wòrdu konfundí. Anto tin bia nan kisa pero. Pero mi ta sinti nan ta prueba hende tambe. Si, Nan ta si. bisa debe redoblá, nan ta redoblá. Nan papia di redoblá, nan papia di subié ku 50%. I asta 50% no ta sufisiente, pero nos tin ku bai stapgewijs. Nos tin ku pensa riba nos grandinan, nos tin ku pensa riba esunnan nos nos esunnan ku ta penshonado, esunnan ku no ta penshonado, e yòngnan. Hopi solushon bo mester tackle short term, mid en long term. Tur mi ta tendiendo ta, ah no, nos ta bai tackle long term. Short term tin nesesidatnan akut. Nos tin grandinan ku ta sufriendo ku no tin plaka, no ta yega. Anto nos ta bai bisa ban wak e balance wak ku nos e e e buki di Boekhouding ta? No. Ban duna nos grandinan di kome, ban duna nos grandinan un, un, un alivio, ban duna nos grandinan lokual nan meresé. Pero tambe esnan di ménos rekurso, esnan ku ta salarionan abou, tambe nos tin ku pensa riba nan. Kon nos ta, kon nos ta bai yuda nan? I tin hopi reparatietoeslag ta un short term fix, pero nos tin ku pensa riba e mid en long term fix tambe. Señor Heiliger, na final akinan mi tin un mi tin un algo ku mi kier bo mira i skucha, anto mi kier bo reakshon ariba djele. Algo ku mi ta hasiendo pa algun dia kaba ku varios politiko i lo mi ke sinti for di bo tambe kiko abo ta feel pa esaki. Dia seis di december tin eleccion na Aruba. Bo voto ta crucial pa determina futuro di nos pais. Haci bon uzo di bo derecho. Vota pa Aruba. Vota pa nos naturalesa. Vota pa nos bienestar. Vota pa No Mas Hotel. Esei ta un promocion, un inquietud cu ta reina y mirando cu nos ta den campaña y nos tin politiconan aki den, lo mi ke haya nan reaccion riba esaki. Kico ta e reaccion di señor Clifford Heiliger riba un preocupacion asina di un grupo na Aruba? Nan preocupacion ta terecht, pero anto bisa nos tin otro preocupacionnan y e preocupacion ta nos mester di negoshinan, economia, tipo di industria cu ta trece salarionan, cu ta paga salarionan halto. Mas hotel grandi asina nos ta haya hopi salarionan abou, nos no mester mas djesei, nos tin suficiente Funshonnan ku salarionan abou. Nos mester otro tipo di ekonomia, otro tipo di pilarnan ekonómiko, no djis dos, tres, kuater mes. Dus nos mester bai invertí den sustainable energy, nos mester bai invertí den den teknologia, nos mester invertí den diferente tipo di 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 negoshi, diferente tipo di teknologia, pa asina nos por trese bèk nos yunan ku a bai studia. Komo mayor bo ta kontentu ku bo yu ta bai studia den eksterior, Pero ta mesun kos ku bo ba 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 dun'é, bo ta paga pa e bai biba na un otro pais i bo no ta bai wak nan, nan no ta ta biba serka di bo mas. Mi ke men nos esei e trend ei tin ku stòp. Nos tin ku krea trabounan ku ta laga nos yunan bin bèk na e pais ku a invertí den nan, e mayornan, e famia ku ta stima nan. Asina nos no mester keda importá trahadónan anto keda krea problemanan di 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 vivienda etcetera so no mas hotel fine but we need other type of industry. Bo palabra final señor Heiliger pa e comunidad den bo ultimo siman di campaña cu lo bo hiba den e dianan cu ta bin. Awor ta e momento pa cambio. Awor mi a scucha bo haci pregunta y depende ken bo puntra ki cambio ta, bo ta haña un diferente No, contesta. e hendenan ta bisa, tur hende cu bo yega nan ta bisa bo nan ke un cambio. Awor, mi ta puntra cierto politico cu kisas no ta den gobierno of cu tin un otro partido, anto pa nan laga e porta habri nan ke mey, no, e nan ke cambio den politica, den e politiconan. No, ami ta sinti cu ora bo ke bisa un cambio, Ta un cambio, un cambio di partido den gobernacion. Asina ami ta feel. Pero nan ke tene porta habri pasobra nan ta habri pa pa bai goberna cu tur partido, entre otro asesun cu ta na mando awor aki. Anto e ora ei mi ta sinti cu e cambio cu e pueblo ta bisando no ta e cambio ei. Pero mi ta laga nan. Pero abo bisa mi kico pa bo ta un. un cambio real. No locual e partido chikitonan y nobo ta pretende pa laga hende kere pa asina nan por drenta. E cambio cu nan kier ta cu nan ke wak cu realmente cu ora gobierno tuma un accion, e accion ta beneficia sociedad. Y esey ta locual partido avp ta trece cune. Esey ta locual ami ta para p'e. Ta para pa un mehoracion di condicion di trabou. Nos tin leynan laboral cu supuestamente ta proteha trahador, pero bo papia cu hopi trahador pa bo yega na bo na bo proteccion ta un drempel hopi halto. Tin hopi abuso sosodiendo eyfo. Nos mester un un cambio den e e e sistema laboral cu nos tin. Nos mester un cambio di con nos ta interpreta e situacion di nos grandinan. Ah no, nos tin henter un ministerio pa nos grandinan, pero bo wak algo drecha? Dus e e tipo di Nonsens nei, papia bunita y haci nada, esey e hendenan a cansa di dje. Avp ta un partido ta papia algo ta hacié. Bo ta wak-e. Bo por tin, bo por ta di acuerdo cu algun cos, e ta ta mucho hopi, mucho lihé, mucho purá, whatever, pero bo wak bek bo bisa ey, nan a haci esey. Cada signatura di avp a laga algo significante atras cu bo por bay bek y bo por papia di dje. Check e otro signaturanan, partidonan nobo, por ta ta nobo, red ta ta nobo, Raiz ta ta nobo, bo wak algun cambio? Ami wak niun cambio. Dus mi no ta verwagt e otronan di ta any different. Pasobra, wak Speed, si bo tin djesun partido politico, kita e dos grandinan, nuebe partido nobo, bo ta bisa mi den e nuebe nei nan no por a bini hunto forma dos partido? Pasobra e e e ego ta asina grandi, kada un ke goberná awo, kada un ke ta e lider, pero despues nan ke traha huntu den un koalishon pa trese kambio, something is wrong even from the offset, di e komienso, algo no ta bon. Dus ami no ta verwagt, di nos ta bai wak un politika asina diferente, dinámiko, djis paso partido chikito òf partido nobo ta bai goberná. No, nos mester partido ku kurason pa e ser humano, kurason pa e trahadó, kurason pa e hendenan ku nan ta sirbi, ku ègt ku ora bo hasi algu e no ta djis mehorá e e kartera di gobièrnu, e ta mehorá e kartera di nos tur. So gobièrnu su kartera drecha den último shete, ocho aña. Surplus. Aha. Nan a kaba, nan a kaba. Aha. Komersio tambe su kartera a drecha. Hopi di e komersiantenan, awor e bo sta tin Delmo ta papiando di e e kambionan ku nan ke bin kuné oumento. Nos mes e diskushonnan aki mester ta diskushon nashonal pasobra no por ta asina ku nos tin kresementu ekonómiko anto e trahadónan e e e esnan ku ta ta laborá ta keda atras miéntras komersio ta bai dilanti. Komersio meresé gana su plaka pero e mester trickle down somewhere somehow i te ainda nos no ta wak. Tin un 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 eskases di trahadó. Cualkier lugar ora tin escasez, prijs ta subi. Dus kiko men? Escasez di producto, prijs ta subi. Escasez di trahador, salarionan ta subi. Na Aruba salarionan no move ni un centimeter. Dus ki ke bisa? Nos sistema no ta funcionando bon. And we need to change it. Señor Heiliger, danki pa tei. Mi sa si bo ke bisa algo ainda na final di e programa, final di bo entrevista. Sí, danki pa oportunidad. Mi ta gradeci pueblo cu nan ta scucha nos, pero mas cu tur mi ta contento cu nos ta wordo ricibi den e casnan y nos ta haña chance di comparti nos vision, nos curason cu bosonan, pero mas cu tur cu nos por scucha di boso. Y scuchando y sintiendo nos sa cu nos ta riba e bon caminda. Ento e bon caminda ey ta cu nos ta bay haci algo asina grandi cu niun hende por kere pero nan ta bay ta contento cu el a sosode. Dus, nummer shete t'ey, pero di avp no, no di e otronan, avp shete, corda riba esey. Danki, danki Clifford y exito cu bo dianan pisa cu bo ta bay tin bo dilanti djaki pa dia seis. Danki Speed, cu hendenan. No sosega te cu shete or di anochi dia seis. No, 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 cu hendenan nan nan Sostenendo bo e ta bai. Ayera mi a bishita un casa, homber, señora a pone mi hari, no. Mi di, señora, si mi no ta tin energia, bo a cabi duna mi. Dus mi ta, mi ta aprecia e pueblo, e, nos tin un bon pueblo, Speed. Aunke cu nan ta sufriendo, nan, nan sa con pa, con pa share y alegra. Ora nan wak boso, nan ta haya un aliento di, di speransa. Si, si. Hopi bon. Esei ta Clifford Heiliger number shete riba lista berde di avp pa dia seis di december. Ya bo sa, e tambe ta spera bo sosten, e tin su plannan, etcetera. Number shete ta nifica cu e ta den e lista hopi dilanti. Pues, of pa minister of pa parlamentario, pero e t'ei, pa bo sa. Y tin hopi, e tin un amplio conocimiento tambe den e area laboral, etcetera. E ta sindicalista pa hopi aña tambe, pues e tin un experiencia amplio con pa para tambe pa defende e comunidad y hasta esnan cu ta den prome necesidad. Aruba nos ta bay sigui un rato, prome cu nos termina mi kier acorda bo cu tin un spin and win campaign. Kico bo tin cu haci? Bay ariba e Facebook page mes di Nagico. Anto e ta nabe link, anto cu pa po cada polisa ta nifica cu bo por spin de machine, anto pasa rond. Anto bo por spin e machine y bo ta gana pre, bo ta wrap e regalo cu e unwrap instant prizes cu e spin and win campaign di Nagico cu ta sigura bo vehiculo, bo propiedad, seguro di bida, seguro di entiero, tur esey nos tin pa bo. Post Aruba NV. Nan tin un servisio korporativo pa bo kompania. 592 0804 ta e number di telefon di Post Aruba NV. Nan ta warda bo, sí, Post Aruba NV. Pa e servisio korporativo di bode i kurir pa bo kompania. Blossoms Restaurant. Nan tambe ta on. Luna di novèmber 20% pa tur lokal. I tene kuenta ku nan tin un menu awor aki tambe. Nan tin hibachi Christmas menu y nan tin pa bo tambe eh, ademas e Chinese Christmas menu. Tur dos e tin pa bo. Pues prepara, reserva, bo por yama nan libremente, ta 5 or caba, 586 3388 pa mas informacion. 165 ta e number di forenses. Si bo ta envolvi den un accidente, yama 165 mesora. Nan ta documenta e accidente. Ora cu bo yega na bo seguro, tur informacion t'ey. Y e proceso pa drecha ta bay mas rapido danki n'e trabounan di documenta di 165 di forenses. A to Z Roof and Home Restorations. Si bo tin problema cu bo dak di cas y bo dak di negoshi, yama A to Z awe mes. 741 48 10. Esey ta na number di telefon. Pa asina nan drecha bo dak, kita dak, pone dak, traha dak, drecha dak, tur tipo di dak nos ta handle. Atco Heavy Equipment, nan tin ekiponan pisa pa bo rosa bo tereno, pa basha edificio abou, ruim op tur kos, laga e tereno virgen kla pa sigui konstruí. Tambe Atco Heavy Equipment tin servisio di move container di un lugar pa otro, tuma kontakto ku nan libremente. Office Systems Aruba, e sit on this ken ta bai sinta dia 6 di december riba un dje stoelnan di e kolo di bo partido. Ata e stoel di sit on this ta Frankrijkstraat e stoelnan ta. Buska di bo e kolo ku bo ke. E dia 6 di december nos ta bai transmiti e resultado i kada biaha e stoel di sit on this bolter bin, esei ta nifiká ku Esei ta nifiká ku e urna ta drentando. Office Systems Aruba ku su sit on this den Frankrijkstraat. Nagico, a menshoná bo kaba ku tin su kampaña awor aki. CarQuest tambe kier akordá bo ku nan tin taira pa outo nobo nobo, bateria pa outo, verf pa outo, azeta, oil filter, air filter, kosnan pa laba outo, tapa di wiel, tambe tapijt pa outo, wiper, stuur, tambe seat cover. Tur e konan bo ta haya na CarQuest. Pasa bishita nan un rato, nan ta warda bo na Piedra Plat, banda di Eden Garden. Fast Ticket and Branch ta e lugá kaminda ku abo por kumpra bo ticket. Bo ke bai biaha den december, awel e ora ei bin kumpra bo ticket. Bin ku 50 florin, 100 florin, loke bo tin den bo man. I bo ta sali ku bo ticket den bo man, pero tres dia promé ku e biahe, bo ticket mester ta pagá. Bo por yama nan pa mas informashon na 583 5353. Eco Gas tin bo bòter di gas. Bo ta buskando bòt di gas chikito na Tanki Flip i na San Nicolas patras di ex planta di refresco den Bernardstraat. Bo ta haya Eco Gas, bo ta paga drive, pasa drive thru. Djis pasa drive thru, nada mas. Anto paga na bentana i bo no mester di bafi auto. I nan ta saka e bòter bashí i pone e bòter yen pa bo. Tambe, kòrda ku kampion ta sera tresor, pero por ta ainda nan tei, bo por yama nan 582 41 15 i nan lo atendé bo mesora ku loke ta e e piská ku bo ta buskando, e kònkòmber chikito i hopi kos mas ku nan tin pa bo. Pepe Margo, e ròm, e ròm di Pepe Margo. Nan ta. prepar'é na Aruba, nan tin un destileria aki mes na playa den Wilhelminastraat 46, bo por wak kon e proseso di prepará e ròm ta bai ku e likeur di Pepe Margo i bo ta taste i nan ta bende bo bòter tambe. Un bunita regalo p'e temporada aki ta un regalo di un bòter di Pepe Margo. Tambe La Hacienda Mall ta warda bo ku restaurantnan, convenience store i hopi kos mas. Dilanti Playa Linda nan ta situá. I si bo ke hasi un sirugia plástiko rekonstruktivo, bo mester ta serka Dòkter Patrick van der Linden. 699 0499. Bo ke hasi ginekomastia tambe i bo ke hasi sirugia plástiko pa abdominal, nos ta hasié pa bo. Bo ke hasi tummy tuck, breast lift, tur e konan aki, Brazilian lift tambe nos por hasi pa bo. Pues yama pa un konsulta na 699 0499. Betam Bali Restaurant, Betam Bali Restaurant ta kla tambe pa sirbi bo ku un Christmas dinner masha dushi mes. Nan tin buffet ku ta karga 40 hende i tambe nan por yuda bo ku e menu tambe, Christmas menu, otro ku nan tin. Djis yama reserva 280 0440, 280 0440 ta e number di telefon. Aruba nos yega na final di otro noticiero mañan djabièrna. Corda cu awe chonan awe Thanksgiving roll down. E Thanksgiving roll down di 150 mil florin. Sali awo bai cumpra bo dos florin di loto pa bo dal e premio awe di e roll down di Thanksgiving di loto. Con por laga di loto cu tin tambe awe corda ariba nan tin pa bo tambe loto di dia 150 mil. Mañan nan tin e Mini Mega Plus tambe ku ta un premio grandi. Nan tin pa bo tambe e Loto 5 pa dja sabra. E Loto 5 ta kuminsá na 100 mil, nan a gané. I dja dja sabra wo, anto e Mini Mega Plus ta 450 mil pa djabièrnè mañan. Anto awe e dos florin bo por dal 150 mil heldo. Wak pa bo liña ta na awa. Aruba danki, bai poko poko. Mañan ku Dios su poder nos ta ei un biaha mas ku otro notisiero di Enfoke. Nos ta stima boso tur. P'esei nos ke pa bo bai trankil pa nos pasa Pasku i Aña Nobo felis i kontento. Te ku mañan ku Dios ke.